builders and general merchandise for the normal delivery of Gladys Garcia, para king special intentions Darilani de Mabuyo, Kyle Alexi Bernarte, Chris Angelo Cruz, Lorraine Anisiete, Nika Angelica Anisiete, Carlo Angelo Anisiete, Chris Fortaleza, Safe Travel John David Limlingan, Eliana Marie Garcia, Arcel Punsalan, Erica Emil Edward, Martin Pamintuan, Jennifer Chiu, Jacqueline Largue, Paz Canlas, Stephanie Quartelon for board exam, Sibiro Abad and family, Ralph Hermoso de los Santos, Ralph Jason Esguera, Erica Darrell Ang, Valerie Ramos Begubio, Kambeda Puring Karelang Familia. Antimurin para king Malagwang Kapaldanan Dari Winston Chan, Danilo Batak, Mary Blaze Sampang, Zaina Lorin, Hope Matito, Erminia Bernardo Asuncion, Maria Calmera Reyes, Rodi Mayurgas, Manuel Pineda, Rico Sabado, Melody Cruz, Raymond Alfonso, Cel de Guzman, Early Magtoto, Noli Lagamayo, Gloria Carreon, Juan Maniago Jr., Joseph Nelson David, Eloisa Tonggol, Liwayway Chendo Mendoza, Raquel Manlapas, Baby Garante, Salome Samonte, Lourdes Samonte, Luigi Mariano, Marivic Anisete, Catherine Sibal, Alvin Guevara, Mika Joy Guevara, Raquel Tolentino, Lutgarda Lensang, Arturo de Jesus, Wilma de Jesus, Raquel Guevara, Kimberly Macaspak, Jose Esguera, Imelda Canlas, Catalino Ronquillo, Ustino Ronquillo, Raquel Manlapas, Reino, Monico Ernesto, Baby Gerente, Mary Ann Brecious, Jennifer Co. Alonso, Lodovico Di Malanta, Yabe tala naman po king panalangin tamo ding donors para king fiesta tamo, Ella Gomez, Eloisa Peñaranda, Lourdes, Winnie Josephson, Esther Magtoto, Susie and Raul Ronquillo, St. Francis Printing Press, Lourdes, Roger Arceo, Eloisa Peñaranda, Susie and Raul Ronquillo, Paul Baltasar, Kenneth and Arlene David, Engineer Guillermo Angeles, Carol De Jesus Labitog, One Pine Medical Drug and General Merchandise, Leonilo Nicdao, Jesus and Jacqueline Manakmul, family of the late Gabriel and Feolalia, Federico Sabado, Karen Kiambao, Mary Grace, Edgar and Ria Santos, Cortez siblings, Nesita Lagason, Norma Farbo, Taniedo and Horton family, Irene Rivera, Carmelita Duque, Meia family, Agida Melda Rivera, Lydia Rivera, Resicacion Maninang and family, Pats Mansbridge, Celine and Carlo Cawigan, Almario Juan, Danilo and Josepina Sarmiento, Mirna Rivera, Lourdes Macapagal, Kenneth and Anil David, Engineer Guillermo Angeles, Arnel and Janet Terado, Mr. and Mrs. Arlen Francisco and Gonzalez family, Apong Susa Paliasigi, Elena Kapati, Sally Kapili, Loretta David, Lorna Pineda, Arnel and Janet Terado, Bernabe and Ines De Jesus, Mr. and Mrs. Ligaya Garcia, Arjanel Terado, Luz De Leon, Buklod Kayanakan, Rodel and Jennifer Romero, Luciana Kapili, ABD, Roque Family LD, Bricks and Lorna Gonzalez, Elisa Angeles, Reyda A. Jesus Rivera, Jose Guanlao, Carol De Jesus Labitag, Bansil Family, Prime and Joan De Guzman and family, Roy Bitug, February Tumang, Lourdes, Elena Sigua Flores, Palyasigi Taburnal family, Mr. and Mrs. Francisco and Arlene Gonzalez, JP Betis Furniture, Christopher and Annie Gomez, Arnel and Annette Amara Arceo, Alain Maricel Arceo, Mr. and Mrs. Joseph Capili, Lourdes 1525, Petronila Santos, Alma Lopez de Macali. Antimurin para kingalangang kapainawan ding kapatad tamong mayango na biye, lalong-lalo na yung kaladwa dari Maria Luz, Javier, Gabriel and Fe, Jesus, Deogracion, Feracion, Jose Columbia, Danilo, Jose, Caridad Abelardo,
Javier Espiritu Senior, Joelia Espiritu, Ligaya, Erlinda, Patria Antoinette, Adolfo, Enrico, Emiliardo, Ricardo Senior, Yuprosina, Dominador, Nelia Emiliano, Maria, Dr. Manuel, Felicidad, Merlin Lejarde, Honorato Fernando, Pasencia, Alfonso Emanuel, Ludvihildo, Juliana Segunda, Felicidad, Biring and Felix, Romeo, Virginia and Mary Joy, Ruferto, Felix and Socorro, Proserfina, Elmer, Erlinda Beth, Abraham and Euprosina, Onovis, Swing, Demetrio Punog, Walberto, Mercedita, Reynaldo, Renato, Jose, Josephine, Anthony, Mercedes, Maria, Damnian, Arnel and Chucky, Pedro and Francisca, Irene, Enrique, Lourdes, Michael, Joseph, Alejandro, magtotoking kayang death anniversary, Lolita, Consuelo, Carlito, Irvin, Maximo, Romeo, Reynaldo, Cayetana, Eusebio Juan, Josefino, Zenaide, Elsa, Eugene, Chopila, Epolito, Eden, Lian, Romeo and Corazon, Reynante, Cherry, Lolita, Antonio, Edgardo, Zeferina, Ibrahim, Lydia, Benancio, Felicitas, Lorenzo, Felicitas, Alejandro and Cesaria, Belia, Leonor, Naring, Florencia, Benjamin, Abelardo, Maria, Francisco, Reynaldo, Emily, Virginia, Pedro, Tito, Gregoria, Francisco, Euprosina, Jose, Giao, Jose Gilas, Michael, Rosario, Monsignor de la Cruz, and Romana, Pedro, Antonio, Carmelo, Ertrudes, Narcisa, Carmelita, Erma, Carlita, Aida, Pedro, Gregorio, Sergio, Ignacio, Ben, Linda, Ledesma, Fernando, Seperina, Santos, Fausto, Maria, Ernesto, Gloria, Lorenzo, Ana Marcus, Esther, Santiago Esperanza, Corazon, Catalina, Eduardo Paterno, Marcial, Nicole Angelo, Simeon Anisiete, Tomasa Ramos, David, Efren, Arnulfo Primitivo, Juanita Nazareno, Dolores, Chodora Tesfino, Eustaquio, Irenea, Marta, Cotod, Luming, Aurora, Eladio, Jesus, Condrado, Brent Noel, Marshall, Robles, Honorio and Africa, Norberto, Ramil, Generoso, Crisanto, Modesta, Gloria, Cathy, Lutenia, Jaja, Edmar, Romeo, Lolita, Jesus, Norberto, Perpetua, Demetria, Ramon, Rosita, Leo Vigilda, Geraldine, Arturo, Tomas, Leticia, at Marshall Calma, at ding sablang kaladwa king purgatorio.
Pasibayo po maya po tungaldo karing sabla, kingaldo iti pagmasusyan tayo, ing kapiesta ning Nuana Virgen Maria ning Lourdes. Anting metong abalayan ang malugod kang Maria, makiabeta po king dalita pamuklat. Kiniginigib pa po ning anak at ning Espiritu Santo. Amen. Ing grasya ning ginutang Jesucristo, ing lugod ning Dios at ing pamakiyagom ning banal na Espiritu manatili kay kayungan. At keka ang timurin. Pakamalam kapatad king kasalpantayanan masiyatang mitipon anting balian ning Dios ban pagmasusyan iting Santa Misa anting parangal king Nuana Birhen Maria ing Nuana Birhen ning Lourdes. At kaniting Santa Misa kaya katamulan mo naman ganakan at ipanalangin ding sablang masakit, lalong-lalo na nung atintamong kapamilya, kamag-anak o kakaluguran, atin panamdaman king karelang pamikakatawan, king saob na ring panalangin ding Nuana Birhen Maria, mi pagkaluban na sanang kapaldanan. At nga ni kapatad, king kapakumbaban, si Shantala Pamo, ring depatantang pamikasala, at maniga po tamo king pakalulu ning apong Ginoo. Itamongan po, aminan ko, King Diyos sa mapamakalulo, at kaya kayo kapatad, ang may kasala kong bina, King pamisip, pamangamano, ang pamanyapat king marok, at king pamagtamad kong gawa king mayap, asukat ko sanang daptan. Kasalanan kong mabayat,
Ulinita ipanigapuko kang Nuana Maria ang kaplanimang Virhen, karing sablang anghelang pong banal, at kaya kayo kapatad, hingi panalangin niyo ko, King Diyos, sa ginutamo. Ing Diyos, subos mo yupaya, pakaluluwa na katamo, at king pangapatawad na ring kasalanan tamo, idala na katangan sana, king bie alang angga. Amen. Ginoo pakalulo, Ginoo pakalulo. Kristo pakalulo, Kristo pakalulo. Ginoo pakalulo. Ginoo pakalulo. Gloria in excelsis Deo. Manalangin tamo. Mapamakalulong Diyos, nung emo kami sa upan, ala kaming arapat na anumang mayap at banal. Pagkalog mo kaya kami ing saup mo, bani kaming gaganap kaniting kapigaganakan, king kalinis-linisan ay duning Diyos. Alupig mi ing sablang marok akayong yungan, alang-alang mo rin, karing king masika na ng pamamilatan. King kapamilataning buktong mong anak, Yesu Kristong ginumi, Diyos ang mabye at magari kambemo, king kametungan ning banal espiritu, manggaman king alang-angga. Amen. Lukulok tapo. Pamamasang iba't king libro ning propeta Isayas. Tumula ka, Jerusalem, makisan metong kayo king tulana. Ikayong sablang malugod kayo, tumula kayo. Tumula kayo ngan kambena, ikayong sablang migpaldas kayo. Ba kayong masese, mipakabsyan king salo ng makaligayo. Bayeng tamasan mit mong tula, ing salo ng maglapo king ligayo. Uling ang tiketing sa sabyaning Ginu. Akit yu, ipayabot ko kayo ing kapayapan. Anting ilog ang mamagus busal na. At ding pibandyan daring bansa, anti ing batis ang masalungsong bubulos. King salo na kumuna na kayo't pasuswan, at panirugan king kandungan na. Nung makananuning pamatulan ning meto nga ima ing anak na, makanyanda kayong pamatulan. At king Jerusalem, karinda kayo pamatulan. Panakit yu kaniti,
magpiglas laking tula ring puso yu, at ding katawan yu sa giwalang antimong dikot. Kanitayo akilala king ako, inggino, sa saupan ko ring susuyo kanako, dapot ka ring kasalang ko, paniswigan kulat ilantad, ing kasbuko. Ing amano ning Ginoo. Salamat king Dios. Dalit apakibat, ika ing dangalan ning balayan mi. Ika ing dangalan ning balayan mi. Anako, miyabyeke ka ing bendisyon ning kakatas-katasan na Diyos. Pinendisyonan na kang maigit ka ring sablang babay ning yato. Puriyan nga ing Ginoo, ing Diyos, alina lang king banwa ampon yato. Ika ing dangalan ning balayan mi. E malyaring makalingwan kapilan man karing tawo ing kapanaligan mo king Diyos, ning gaganakanda ing upaya ning Diyos. Ika ing dangalan ning balayan mi. Pamamasang iba't king libro ning kapahayagan. Ikit kaya kanita ing metong abayong banwa, at ing metong abayong labwad. Ing minunang banwa at ing minunang labwad, mipda na lang yeni. At ing dayat malat, ala na yu. Ikit ke ing banala syudad, ing bayong Jerusalem. Lulwalyang pakuldas banwa ibat king Diyos. Makagayak at kitmuan legwan. Katulad ning metong ababaying kakasal, amane nayak ing panyatang ning lalaking kakasal na. Dimdam kaya kanito, ing masikan asiwala, ibat king trono. Nga na, akakit ming syudadayan. Kenya manuknangan ing Diyos, busal daring tao. Makipamalen ya karela, ila ring maging balen no. At ya ing maging Diyos do. Diyos ang makasawot kambera. Pulisana ing sablang luwa karing matara. E na may kakamatayan po, e na may kalungkot po o pamanangis, o kaplaslub. Pablasang ing sadyang labwad at ing sablang bage ayatyo kayo, alanangan. Itang makaluklok king trono nga nang migsalita kanito, ngeni ibayo ko ing sabla-sablang bage. At sinabi na pakanako, isulat mo ini, panaligan yu, ing sablang sasabyan ko, at mipaltutungan. Ing amano ning Ginoo. Salamat king Dios. Parangalan tayo po ing maya pabalita. Nuan ka ikang sinalpantaya, kiyang matupad ing amanong pepayabot na keka ning Ginoo. Ing ginuman tabi kaya kayo, At keka ang timuri. pamipasyag king mayap abalita agpangkang San Juan. Ligaya keka o Ginoo.
Tatlong aldo kay Batnanita, mi kakasalan karin ka na Galilea. Ing ima ng Jesus at syuka rin. Jesus at dingalagad na, may kumbirala naman makipagkasal. Inyang kegisan lang alak king kasalan, ing ima ng Jesus, sinabi na kaya, kepaltan lang alak. Babae, bakit kakumusab yan? Ing oras ko, pamiras nga ng may kibat Jesus. Ima na sinabi na kanita ka ring magselbi, daptan nyo ing nanumang sabyana kaya kayo. Karilating ana matapayan, adarapukanan king danom, agagamitan king pamanos, akaugalyan karing Hudyos. Balang tapayan, may kakalaman niyang 4 hanggang 6 atukong adanom. Jesus nga nakaretang magsilbi, kapmuan nyo lang danom ding tapayan. Kipmuan dalangan pindanom, halos maglapo ring tapayan. Ngeni, sumalok kayong ditak, nga ng Jesus karing magsilbi, at idalayo king manibala king bangketi. Delara kaya, at tikmana naman ni tiing danom, at ita pala meging alak na. Uling nakamalayan, nung nume ni bating alak, ding magsilbing sinaklong danom, ilamong bukod makibalo. Inyang manibala king bangketi, naos ning lalaking kinasal, at nga na kaya, ninumang magtao, yahapag nang mumuna ing manyaman na alak, at potang dakan nalaay nung ding bisita, kanita nalalagye ing alak amay na klase. Dapat ika, ngini mo pa mulege iting manyaman na alak. Itiyeng mumunang dili, karing makapagmulalang waga, adepatahan ng Jesus. At iti merapat siya karin kana Galilea. Karina lintad ingupayana at dingalagad na sinalpantayala kaya. Kay Batnanita, Jesus linustos siya Capernaum, kambe ng imana, ring kapatad na, ampon dingalagad na, dapat mapilan lamong aldo, may natili karin. Ing mayap ng balita ng kakatang kaligtasan. Kapurihan keka o Kristo. Imana, sinabi na kanita ka ring magsilbi, daptan nyo, ing nanumang sabyana kaya kayo. Good afternoon po, Kaya Kongan. Good afternoon po, Among. Kumusta ko po? Mayap po. Ngewugto na ko po kanyan. Opo. Nino na po rin mekipangan kaya kayo. Kalupa ko. Kinabsina ko man po. Okay. Welcome po kaning kapag masusyanta mo, kaniting Santa Misa, parangal king Birhen ning Lourdes. Palakpakan tayo po inuwan na Birhen ning Lourdes. At uling pong devotees na kayo ning Nuana Birhen Maria, ing Nuana Birhen ning Lourdes, babatian da ko po masayang ka-fiestan ning Nuana Birhen ning Lourdes. Pagkagritso po rin kasiping nyo, Happy Fiesta! Nano pong petsa ngeni? February 11. At balang February 11 tayo pagmasusyan iting kapiestan ning Nuana Birhen ning Lourdes. Bakit? Kasi oy ning petsa anyang mumuna yang pepakit ing Nuana Birhen kanino? Kang Santa Bernadette Soubirous. Karin king Grotto, king Lourdes, king bansang Fransya. So, oy ni po, ing petsa nitang mumunang aparisyon ning Nuana Birhen Maria. Kaya mo kasi minsan pepakit ing Birhen kang Santa Bernadette. Noon pilang beses. But oy ni, ing gaganakan tamo itang mumunang dilingaldo, mumunang beses pepakit siya ing Birhen Maria. Nya pinpag-fiestan tayo po balang February 11. Now, speaking of fiesta, siyempre po tang fiesta, pumalyaring alang pamangan. Patse fiesta, pwedeng alang handaan. Inyapin po,
kitnanda kayo nung meki pangana kayo, ating pong migtas gamat kaya kayo. Potang ating fiesta, ating pamangan, magtaula ring tao. At uling ating pamangan, ating makipangan. Dengaliwa, elamo kabud makipangan, nun manuli la pang pamangan. Di ba, may uso po itang terminong Sharon. May balot me, balutin mo ako, iuli me. Nano po yung makatakot pwedeng malyari king host, king magtawo, king metong okasyon o metong handaan, makorilyo, itang kagisanan ka, itang ating parugong bisitang daratang hala na karugong ayapag. Kasi marakala inuli, detang migsharon, megisan ing pamangan, may korilyo, makatakot po ito, at makarine para king host, para king migtao, para king mighanda. Amen. May korilyo, may gisan, migkulang. Handaan niya mo naman po kasi ing katang ebanghelyo, kaniting katang kapag masusyan. Inyapin ating pamangan, atin mo namang inuman. At ing konteksto ing milyari, may korilyo. Migkulang kay gisanan, pero pamangan, nune, alak, ing karelang inuman. Karela po kasi maulaga at importante, ing alak, king karelang okasyon. At niyang panahon ng ginutang Jesucristo, din pong kasalan, yamo pati ngapon, yami atong aldo. But it would last 7 days, 7 aldo. At ding kumbirado, aliwa mo rin kapamilya mo, aliwa mo din kaluguran mo, nuneng baryo, ding may maryo. Kinuko nung ngini mong gawa nita, kumbiraming mabilog a baryo, kamanap-nap, 7 days, 7 aldo kang magtawo, magpapakan, magpainom. So, o yan po, ing milyari, kegisanan lang alak. Nino pong may kapansin? Ing Birhen Maria. At niyang apansina na, kegisanan lang alak, nanong gewana? Pigindredos na karengaliwang bisita, bangata mi pakarinela, alila. Nanong depataning wana Birhen, mentun niyang paralan, mentong niyang pakibat, solusyon, kaniting masakit a sitwasyon, at ikit ne ingkayang anak. At dinapit na iting masipit a sitwasyon, kingkayang anak. Kaya paltan na rugong alak. And to cut the story short, milyaring metong amala, milagro, water was turned into wine. Ing danum, meging alak. At agpangking ebanghelyo, oy ning mumunang di kareng waga, at depatana ning Ginong Jesus at the wedding feast at Cana. So nano po nga baluta mo kaniti, ning kagigisanan, ning kapapaltan, mabiyasang mamaralan. Ning isipan mong alana, atin papala. Harapan nyo po rin kasi, sabihin nyo karela, mabiyasang mamaralan. O ngayon, ipasibay po, harapan nyo lang sabihin nyo, atin papala. So, yan po ing metong apayabot na mensahe na kikatamo, niting kikatamong kapag masusyan, lalo ning kikatamong ebanghelyo. King Bie, karanasan tamo mo naman po yung kagigisanan. King Bie, aranasan tamo rin ing kapapaltan. King Bie, daranasan tamo mo naman ing magkulangan. At balo tamo po masakit a karanasan ing magkulangan, ing kagigisanan. Ale? Nano po ing madalas sa ing sing dareng dakal kaya katamo? Nano ing madalas sa sabyandang ding tao megisan la? Pera. Ale? Kinukuha na akong pera. O yan yung madalas sa sabyan ko, kareng daramdaman kong sabyan daring tao, ala ng pera. Karakala gastusan, karakala babayaran,
ala ng budget. Pero ulawin mo, sasayingsing tamo, mamroblema tamo, pero milalabas tamo. Amen. Of course, king sawop ning apong Ginoo. Nano pong kasebyan daring Tagalog, kapag maiksi ang kumot, bumili ka ng bago. Naniyan po kasi? Kapag maiksi ang kumot, matutong bumaluktot. Nga na mawaring ita, mamarahalan ka. Ating pang-agawa, kagad susuko. Nung isipan mong agad ala na talagang malyari keka. Atin pang malyaring daptan. Atin pang alapitan. Atin pang paralan. Agad susuko. Inyapin ingwa na Birhen Maria, kalupa puning sabyaning kekatang tema, she is an exemplar of hope. Modelo ng kapanayan, modelo ng pag-asa. Kakita mo po kaniting ebanghelyo, nung nanong role ng Maria, king dieta mo anting talasal pantaya. And what is Mary's role? She intercedes for us. Ikita mo king ebanghelyo i Maria, linapit na ing pamangailangan darening kakasal. Kanino na lilapit? King ginuta mong Heso Kristo. Puta pong lalapit ta kang Maria, putang papangadita mo keya, may kad makanyaning adwan ta mo. Sopan mo kami. Ilapit mo kami. Ilapit mo yung pamangailangan mi, king kaya kang anak. Dempong kapatid tamo ngay Katoliko, sasabyan da, sasambantaya kano'y Maria. Sasamban niya po'y Maria, alitaya. The church never teaches that. Ing tuturo ng Santa Iglesia, worship is due to God alone. Ing kapanyamban, bukod mong King Diyos. Amen. At ing gagawan ta kang Maria, parang alantaya. We honor Mary. We hold her in high regard because of the role she played in the history of our salvation. King kwento ning kaligtasan. Iyang migdala. King kakatamong Ginoong Jesucristo. And so she became the mother of God. So kalupan ning sabyantanan din, putang pasaw ta kang Maria, papangadita mo. Nyapin po lawenyo, potang sinabi na ning mani muna, Nuana Birhen ning Lourdes, na anong pakibatsyo? Panalangin mo kami. Pray for us. Nyapin naman, kalupan ning amanwa ning kakatamong tema, she is our companion in synodality. Kaya be taya'y Maria, king pamaglakbe, papunta at palapit king kayang anak ing ginutang Heso Kristo. Do whatever He tells you. Daptan nyo na naman ing sabyana kaya kayo nga ng Maria. You see, my dear brothers and sisters, Mary leads us to her Son. She never points to herself, but always to her Son, our Lord Jesus Christ. At tuturo na katamong maging mapaminto king kaburyana ning apong Ginoo. Pisabyan tapunan din magkulang kagigisanan na po yung kabaligtaran na ning kulang. Kapmo i Maria mi kapmon niya king grasya na ning apong Ginoo. Nanong sinabi ning anghel kaya, Hail, full of grace. Bapo Maria, mit mo king grasya. Bakit? Ing Ginoo at syukeka. Pakamalong kapatid, nang at syukeka ing Ginoo, nang iyang kekang tutukyan, nang iyang mangibabo king biyemo, nang iyang kekang panaligan, dakalman karanasan, kagigisanan at kulang king diye, kapmu kapamurin. Nga napining salmo ning dalit,
Ingginuyang pastol ko, nano pang kailangan ko. Nga namawari, nung ingginu at syuka ko, nano pang kulang kanako. Noon na Birhen ng Lourdes, panalangin mo kami. Amen. Talakad tapong ngeni at matula tayang ipasyag ing kakatamong kasalpantayanan sa salpan. Pantaya ko, King Diyos, panglubos mayupaya, linalang King Banwa ang ponyato, at kang Kristo ang anak ng bugtong aginuta mo, pengagliging upaya ning banal Espiritu, mibait kang nuwa na Mariang Virhen, linas sa lalam ng upayang Poncio Pilato, mipako King Cruz, mete at may kutkut, tinipaya karing mete, King Katlong Aldo, sinubli ang mebye, pepaytas siya banwa, makalukulok wananing Diyos, igpanglubos mayupaya. Iba't ka rin magbalik yan naman keti, ban mo kum karing mabiyang pon mga mate, sasalpantaya ko king banal Espiritu, king banal kapulungan katolika, king pamisamak ding banal, king pangapatawad na rin kasalanan, king pangasubirang miyering mete, at king biye alanganga. Amen. Ginong Jesus, tegulaling ng lubos ing sarili na keka, ning nuwan na Birhen ay indumo, ayapusan mi mo naman saning kasalpantayanan na pepasyag na king pamisip, amano at dapat na, ngaming manalangin, Ginoo, tuparan mo ing kaburian mo kaya kami. Ginoo, tuparan mo ing kaburian mo kaya kami. Ginong Jesus, king maya pabalita mo, panagkat mo ing kasalpantayanan at inggap mi, king binyag ang pon kumpil, dapat alos meragul. Idake mo kaya sana king matatag ng kasalpantayanan, ning banal mong indo, ipanalangin mi keka o Ginoo. Ginoo, tuparan mo ing kaburian mo kaya kami. Ginoo, binaming pagmulalan ing kasalpantayanan ning indo mo, iniaawsan mi ang indo mi mo naman. Ibiyam mo sana ing lugod, bitagulaling king sarili mi keka, antimo ing depatana, ipanalangin mi keka o Ginoo. Ginoo, tuparan mo ing kaburian mo kaya kami. Ginong Jesus, ibiyam mo sana kay kami, ing tetagantuki karing bakas ng indo mo, at king tiwala karing mamuntukan ming espiritual, ipanalangin mi keka o Ginoo. Ginoo, tuparan mo ing kaburian mo kaya kami. Ginong Jesus, ibiyam mo sana kay kami, antimo ng makananong mong binyekang Maria, at karing minunang Kristiyano, ing katapatan king pamakirake king metong atinape, ampong metong akalis, ipanalangin mi keka o Ginoo. Ginong Jesus, Ginong Jesus, pagkalaman mo lang kapaldanan, ding ating kapanamdaman alalapit keka, dinan mo lang kasngawan din pakakalulo, at aslagan mo lang king biye alanganga, ding mayango biyaming kapatad, ipanalangin mi keka o Ginoo. Ginoo, tuparan mo ing kaburian mo kaya kami. Ginong Jesus, ing Birhen Maria, binyaning sarili na, ating sablang at syukaya. Panasoywan na ka, king mit mong katapatan. Pagkalog mo, ing grasyang salpantaya kami kaya ka, anti mo ing depatana, panapagsilbyanda ka, at ding kaparaming tao, anti mo ing giyawana, kaya kaban ning biyena. Tiyaduan mi kapamilata ng Kristong ginumi. Amen. Lukulok tapo.
Talakad tapo. Manalangin kay kapatid, ban kay katang daon, matanggap yarapan ng Diyos, ipanglubos mayupaya. Tanggapan na saning ginuyo tindaon karinggamat mo, king kapuri at kaligaya ning kayang lagyo, king kaya katayang kasaplala at ning mabilog ng banala kapulungan. O Diyos ay pami, makaibiyapusan ng maragul at etaganlub kaya kami, ing pami katawan ng tao ning buktong mong anak. Ang tiningking pangabait na ay may bawas alinang, nune bagkus yapang lalong mi pabanalan, ing nuan ay indong birhen. Idayo na sana kaya kaming sablang dungis ning kasalanan, at papalyarya na lang makatula kaya ka, deti pong kaya kaming yampang. Tiaduan mi kapamalatan ng Kristong ginumi. Amen. Ing ginuman tabi kaya kayo, At kaya kan, tasyularing puso yun. makatas na laking ginoo. Pasalamatan tayong ginua Diyos tamo. Iti karapat dapat ampon matulit. Tuneping karapat dapat at matulit, sukat at makakabos, ing puryan at pasalamatan da ka. Kapilan man at nukarin man oy pa, Diyos king alang anggat lubos mayupaya. At ing puryan, parangalan at ibulalag da ka, kaniting kapag masasyan, ning kafiestan ning Juan a Maria, kapilan man birhen. Uling pengaglining anak mong bugtong, king upaya ning banal na espiritu, at samantalang eme bawas alinang ing kayang pangabirhen. Bait ne kaya tiking yato ing sulungalang angga, Yeso Kristong kaya kaming ginu. Ulinita kambeding sa blangkoro ding anghel ning banwa, daralit kami king ligaya mo lang tuknang, ngamingang pupuri. Ikapining banaloy pa, iking sibol ning sablang kabanalan. Ulinita pa ni Gapumi, tugtog may ng espiritu mo, timoyng titipang ambon kareting ayen mi. Ban pabanalan nala, at para kaya kami gawa na lang katawan at daya ning ginuming Heso Kristo. At atandanan mi pa kanitang benging mi pagtaksalan niya, at bayan na kusang loob dinaw ning biyena king pamaylasa at kamatayana. Kinwaning tinape, pepasalamata na ka, at pinuri. Piraso ne ing tinape. Dinwang niti ka ring disipulo na, nga na, kunan ti ikayungan at kananye. Uling itiya ing katawan ko, amidawon para kaya kayo. Makanya mo naman kay bat ning apunan, kinwaning kalis, pasibayo pe pasalamata na ka at pinuri. Dinwang niti ka ring disipulo na, nga na, kunan niyo iti ikayungan, minum ko kaniti. Uling iting kalis ning daya ko. Ing daya ning bayo talang anggang tipan. Kami bubu para kaya kayo, at para ka ring sablang tao, ban kanita, may patawaran na ring kasalanan. Daptan niyo iti, king pamigaga na kayo, kanako.
Ing misteryo ning kasalpantayanan. Nyangini gaganakan mi, mapamakadulong ipa, ing kamatay nating pangasubli ng mebye, darawon miya kaya ka, iting tinape ning biye ating kalis ning kaligtasan. Lain ming pasalamatan kaya kaing pepalerian mo kaming matampang talakad arapan mo, ampon sumuyo kaya ka. Ikamingan po sanang misulo-sulo king katawan at daya ng Kristo, tipuna na kami ang timong metong ning banal espiritu. Ganakan meway pa, ing Santa Iglesia mo makalaganap king meto yato, ban mi ganap yaking lugod, kambi ng Francisco, ing Papa mi, i Florentino, ing Obispo mi, ding sablang pari at diakono, at ding sablang susuyo, king kapulungan mo. Ganakan mo na naman ting kapatad ming minuna ng pepay nawa, king pihong kapanayan ning pangasubling mebye. Dala mo lat ding sablang mayango na bye, king pakalulo mo, ketang masalang arapan mo. Pakaluluan mo kamingan. Gawan mo kamingan karapat dapat magkamit king biye alang angga. Ban kambening nuana Birhen Maria induning Diyos, kambenang San Jose ng esposo na, kambering nuan apostol, kambenang Santa Bernardita ng Subero, ang ponding sablang banal, kami biye kalugod-lugod keka, king kakabanding panawon, apor yan at apaligayin da kasana, king kapamalata ng Yesu-Kristong anak mo. Ing kapamilatana, kambena at kaya, kagum ning banala espiritu, sa belang parangalang pong ligaya kaya ka, O Diyos, ipanglubos mayupaya, manggaman king halanangga. Maustangin na king ipa, karing amanong tiro ning ginukya katamo.
Ikabus mo kami king sablang Marokoy pa. Malugod mong ipagkalubing kapayapan king panawon mi, bat king kasaupan, ning pakalulo mo, mitimawa kaming parati, king pamanalipa ning kasalanan. At migabyos kami nga lang kasasagulan king sablang kaligaligan, kabang panayan at pagsadyan mi, ing panyatang ng mitmong ligaya ning talapangabos mi, Yesu Kristo. Uling kekaing kayarian ating kayupayan ating ligaya manggaman king alanganga. O Diyos, ay paming ginuming Yesu Kristo, sinabi na karing apostol na, ing kapayapan lalakwan ko kaya kayo, ing kapayapan ko babiya ko kaya kayo. Emo sa babalik din kaya kaming kasalanan. Nune, ing pansinan mo, ing kasalpantayanan, ning Santa Iglesia mo, at pamayapan met bilugan agpangking kaburian mo, ikamabiyat magari manggaman king alang angga. Amen. Ing kapayapaning ginuman tabe sa kapilanman kaya kayo. At keka antimurian. Kaya tapong ing waganing kapayapan king metong at metong. Peace be with you. Kordero ning Diyos, sa nilalakoking kasalanan ng yato, pakaluluwan mo kami. Kordero ning Diyos, sa nilalakoking kasalanan ng yato, pakaluluwan mo kami. Kordero ning Diyos, sa nilalakoking kasalanan ng yato, ibigay mo kay kami kapayapan. Niyo ing kordero ning Diyos, niyo ing milalakoking kasalanan ning yato, nuan laring mayaws king apunan ning kordero. Ginoo, ay kung matampang tanggap kaya ka, dapat iagkasmeng ang mano mo, kumayap na ako.
Talakad ta po. Manalangin tamo. Adios ipami, nginintinggap miya ing maligayang sakramento, pagkalaman mo kesana king pakalulo mo, ban ikaming mitutula, king kapigaganakan king Mona Birhen Maria, at king pamakiwangis mi kaya, mga intulit kaming maging talasuyo ning misteryo, ding pangakabos mi. Tiaduan mi, kapamilata ng Kristong ginumi. Amen. Dakal po salamat king kakayong pamagkasanmetong kaniting Santa Misang Parangal king Mona Birhen ning Lourdes. Misang pa po palapakan tayo ing Birhen ning Lourdes. Dakal mo naman pong salamat, Father Louis, kin pamanimunayo kaniting misa. Palakpakan tayo po, Reverend Father Louis Maghirang. Mimingat ko po king kakayong pamanuli at nung sakaling hindi ko pamakipangan, kumabsi ko po sana. Ing ginumanatilia kaya kayo. At kekang At timorin. bendisyonan na kayo ning Diyos, subos mayupaya, ing ipa, ang po ning anak, at ning banal na Espiritu. Amen. Ing misa mi daon ne, umena kayo, king kapayapan. Salamat King Diyos.
Good afternoon, my dear brothers and sisters. Let us include in our prayers in this Mass the thanksgiving offering of Mr. and Mrs. Danilo Olalia and family, Mr. and Mrs. Eugene Balagtas and family, Mr. and Mrs. Binondo Carandang and family, Engineer and Mrs. R.B. Sarmiento and family, Mrs. Gloria Sarmiento and family, Mr. and Mrs. Remy and Zeni Mercado and family, John Bumanlag, Aguilar and David family, Erwin John Maniago, Eduardo Pamintuan and family, Mr. and Mrs. Arnulfo Kayanan and family, Mayor Buddy and Princess Dungka, Amor Hinco, Lourdes Escoto, Lita and Martha Socorro Dumalo, Doctora Imelda David,
Mark and Christine Dumlao and children, Marco and Emily and Saki Dumalaw, Dr. Antoinette and Rod Machu de la Paz, Mr. and Mrs. Ellie and Early Magtoto and family, Nelma Yalung and family, Yalung family, Palyasigi Taburnal family, Jess Mercado and family, Jemarie Mercado, Justin Mercado Pasos and family, Julius John Mercado and family, Elena Sigua Flores and family, Nati and Leon Corpus, Chad Garcia, Isaac family, Lourdes Pineda and family, Maria Lourdes Pineda and family, J. Juan Noble and family, Jesusa Juan Roque and family, Norlito Aguilar for his birthday, Chito Acarion, Ferdinand Beltran and family, Corazon Aguilar and family, Rolando Valenzuela and family, Ricky and Alili Cura, Ronald Simon for his successful operation, Laverne and Maureen, Alicia Claire and Laban, Ronald M. Tungul, Romeo and Corazon Tungul and family, Mr. and Mrs. Matilde Ciplon and family, Mr. and Mrs. Ryan Mabalo and family, Mr. and Mrs. Ferdinand Tahonera and family, Maria de Marucut for her birthday, Gail Mabalo, Justin, Patricia, Antoinette, Luisa Hinco, Herminia Narciso and family, Helen Bundalian Hinco and family, Alberto Reyes and family, Norlito Aguilar for his birthday, Edgar and Reyes Santos and family, Ramos Capili and family, Juan Carlos, Zach Dilan, Catherine Sadsad, Loneta M. David, Elena Sigua Flores and family, Alfredo Duya and family, JV, Ella Gomez Chua, John Gomez Chua, Elisa Pinpin, San Agustin Mall Builders, Mr. and Mrs. Ernesto Ong, Mr. and Mrs. Anthony Dimson and family, Mr. and Mrs. Glenn Pantig and family, Mr. and Mrs. Jeffrey So and family, Mr. and Mrs. Jan Ku and family, Rusty and Esti Carrion and family, Imelda Raagas, Honorable Mayor Eduardo G. Datu and family, Jude Edward P. Datu, Mr. and Mrs. Jason and Sheila Castro, Mara Clara Fatima Pineda and family, Kim Margaret Pineda Cambe, Francis Cambe, Petronila Santos and family, JP Santos and family, Mr. and Mrs. Artemio and Ludovina Balag and family, Galang family, Roque family, Rowena Kyles, Joe Kyles, Ami Rose Kyles, the Prime and Joan de Guzman and family, Completo Burger, Ralph Hermoso de los Santos, Eddie and Joseph David and family, Elena David, Charito Soto, Edward Timog and family, Mayor Lourdes Timog, Teresa de los Santos, Santos de los Santos, Carling and Aurora Timog and family, Claudette Juarez, Noel Pangilinan and family, Mr. and Mrs. Nelo Pineda, Julie Zapata, Lutgardia Lansang, Rodel and Leb Cuenco, Ermitaño family, Maria Lourdes Ramos for her birthday, Ronald Gigi Bill and family, Resty, Mark, John and Leia, Alex, Nini, Lapid and family, Marina Santos, Maria Lourdes Serrano, Mr. and Mrs. Wilfredo Quintano and family, Joey, Entay, Vanessa, Jessica and family, Loriri Luloda and family, Beverlyn Valencia and family, Rosario Chofilo, Victorino Chofilo, Virginia Chofilo, Jessie and Aileen Ocampo and family, Lucia Tolentino. Let us pray for the special intentions of Janet Terrado, Arnel Terrado, Arinel Terrado, Mr. and Mrs. Jesus and Jacqueline Manakmul, Felicitas Bagang, Queen Mayor Marily De Leon, Rudolph Joan Lopeng and family, Angel Bautista, Eduardo Tuazon Jr., Joan Abigail Tuazon, Sel Erwin, Luis Maniago, Belinda Timog, Elana Marie Ronquillo and family, Ronald J. and Naisa Yumul, Mayor Buddy and Princess Dunca, Danico and Kim Pineda and family, Dale and Jess Pineda and family, Miko Boydon and Princess Pineda, Governor Dennis and Yoli Pineda and family,
Rodolfo and Lilia Pineda and family, Annalisa So and family, Esme Pineda and family, Archen and Mylene Cayabyab and family, Rosel Pineda, Puring Miranda, Nel and Lizelle Cochon, Ermi De Leon, Rosnelia, Juan Lau and family, Mrs. Babylin, Analiza Arceo, Rusty and Esty Carrion and family, Catherine Toralba, Jessica Marie Del Rosario, Joan Camille Versosa, Pamela Gasa, Ralph Hermoso de los Santos, Corazon Pelayo, Adrian Joseph David, Joseph Nelson David, Teresa de los Santos, Santos de los Santos, Michael and Rachel Dayrit and family, Nelson Agnes Dabu, Renzo Ermitaño, Leia Resti Bungay, Filomena Celso Reyes, Evangeline Robert Sikat, Kong family, Mel Agustin and Boy Cunanan and family, Kaing Cuangco and Batak family, Boy Patrick Pat Laksamana, Manuel and Maisel Mariari and family, Jen and Adele Enriquez, Roel and Thea Gangcuangco and family, Monica Charmaine Licayan, Jennifer Serrano and family, Karen Lagman, Charmaine Lapus, John Carlos Sikat, Linda Ray and family, Tony and Ted Maglalang, Soledad, Ranyana, Marcelina, Wallis. Let us also pray for the quick recovery of Winston Chan, Danilo Batak, Mary Blaze Sampang, Saina Lorin Hope Matitu, Hermina Bernardo Asuncion, Maria Carmela Reyes, Rodi Moyargas, Manuel Pineda, Rico Sabado, Melody Cruz Sohail, Raymond Alfonso, Cel de Guzman, Erly Magtoto, Noli Lagamayo, Gloria Carrion, Juan Maniago Jr., Ivy Magtoto, Nino Marie Maluya, Vic Andalo, Adelina Ocampo, Malupangan, John Christopher Galban, Serafin Garcia, Marvin David, Erica Pajardo, Janel Dean Serrano, Bea Isabel Roque Malyari, Corazon Pelayo. Let us also pray for our donors for the month of February 2025, Ella Gomez, Eloisa Peñaranda, Lourdes 01 YMP, Winnie Josephson, Esther Magtoto, Susie and Raul Ronquillo and family, St. Francis Printing Press. Let us also pray for our donors for the 2025 Fiesta, Lourdes 2, Roger Arceo and family, Eloisa Randa, Susie and Raul Ronquillo, Paul Baltasar, Kenneth and Arlie David and family, Engineer Guillermo Angeles, Carol de Jesus Labitag, One Pine Med Drug and General Merchandise, Leonilo Nicdao, Jesus and Jacqueline Manakmul, the family of late Gabriel and Fe Olalia, Federico Sabado and family, Karen Kiambao, Mary Grace, Edgar and Reyes Santos and family, Cortez siblings, Nesita Lagasan, Norma Parbo, Tanedo and Horton family, Irene Rivera, Carmelita Duque, Mejia family, Agueda, Melda Rivera and family, Lydia Rivera and family, Resurrección Maninang and family, Pat Mansbridge, Celine and Carlo Kawigan, Almario 1, Danilo and Josepina Sarmiento and family, Myrna Rivera, Lourdes Macapagal, Kenneth and Anel David and family, Engineer Guillermo Angeles, Arnel and Janet Terrado, Mr. and Mrs. Arlene Francisco and Gonzalez and family, Apong Susa, Palyasigi and family, Elena Kapati, Sally Kapili, Loretta David, Lorna Pineda, Arnel and Janet Terrado, Bernabe and Ines de Jesus, Mr. and Mrs. Ligaya Garcia and family, Arjanel Terrado, Luz de Leon, Buklod Kayanakan, Rodel and Jennifer Romero, Luciana Kapili, ABD, Roque family, LD, Bricks and Lorna Gonzalez, Elisa M. Angeles, Reyda Ag, Jesus Rivera and family, Jose Guanlao and family, Carol de Jesus Labitag, Bansel family,
Prime and Joan de Guzman and family. Robbie Vitug, February Tumang, Lourdes 12, Lourdes 1, Elena Sigua Flores, Palyasiga Tabernal family, Mr. and Mrs. Francisco and Arlene Gonzalez and family, JP Betis Furniture, Christopher and Annie Gomez, Arnel, Annette, Amara Arceo, Alan, Maricel Arceo and family, Mr. and Mrs. Mark Joseph Capili, Lourdes 1525, Petronila Santos, Alma Lopez de Macali, Eduardo Rivera, Mike and Annette Baluyot. For the eternal repose of the souls of our faithful departed, let us pray for Maria Luz Gintu, Javier Pineda, Gabriel and Fe Olalia, Jesus Balagtas, Abraham Sarmiento, Ligaya Arceo, Erlinda Juan, Patria Antoinette Beltran, Adolfo Magtoto, Leo Gracian, Feracion, Jose Mendoza, Columbia, Caetana, Eusebio Juan, Josefino, Zenaida, Elsa, Pedro Flores Pineda, Antonio Rosales, Cornelio Sakay, Gertrudes Serrano, Narcisa Sakay, Carmelito Sakay, Danilo Cabahug, Jose Pineda, Caridad Pineda, Enrico Magtoto, Emelardo Yalung, Ricardo Sr., and Eufrosina Lising, Dominador Macapagal, Nelia Macapagal, Emiliano Macapagal, Maria Macapagal, Dr. Manuel Esquera, Felicidad Bondoc, Marilyn De Harde, Honorato, Fernando C. Romero, Pasencio Romero, Alfonso Macapagal, Emmanuel Macapagal, Leo Vigildo Sibal, Juliana Sibal, Segunda Pamintuan, Felicidad Pamintuan, Biring and Felix Cuenco, Romeo, Virginia, Mary Joy Ocampo, Ruperto, Feliz Socorro, Proserfina, Elmer, Erlinda, Beth, Abraham, Euprosina Dumalaw, Honavi Swing Pineda, Demetrio Puno, Gualberto Mercado, Mercedita Mercado, Reynaldo J. Flores, Renato Sigua, Jose Sigua, Josephine Pring, Anthony Sigua, Mercedes Timoteo, Maria Damian Gueco, Arnel and Chucky Garcia, Pedro, Gueco and Francisca, Irene Isaac, Mariano, Julita, Rosario, Eugenio, Lorenzo, Tomasa, Lolita, Francisco, Romeo, Ricky, Angelo Felicissimo, Roman, Ines, Jessica Denise Licayan, Adoracion Licayan, Rosita Lazaro, Eloisa Mercado, Eufemia Silab, Daniel Silab, Dodi Capili, Victorino Capili, Eugene, Chofila Mercado, Epoleto Mercado, Eden Mercado, Lian Mercado, Romeo and Corazon Tungul, Reynante Tungul, Cheryl Tungul, Lolita Tungul, Antonio Lansangan, Edgardo Yamban, Seferina, Elisa Carrion, Ibrahim Fadala, Lydia Cabug, Venancio Soan, Felicitas Soan, Lorenzo Soan, Felicitas Francisco, Enrique Beltran, Alejandro and Cesaria Yalung, Belia Tiki, Leonora, Naring, Florencia, Benjamin Buluan, Abelando, Maria, Francisco, Reynaldo, Emily, Virginia Bacani, Pedro Bacani, Tito and Gregoria, Francisco and Euprosina, Jose Giao Reyes and Michael, Jose Gilas Reyes and Rosario, Monsignor Jose de la Cruz and Romana, Lourdes Bacani, Michael Joseph Marcelino, Richard John Macloon, Teodoro Lagman Jr., Lourdes Pineda, Aida Tereso, Carmen Ocampo, Dominga Dizon, Ricardo, Catalina Ocampo, Renato Valencia, Pascual Puno, Ofelia Puno, Antonio Ocampo Sr., Abelardo Pineda, Erma, Eloisa Sim Hison Gomez, Domingo Gomez, Eloisa Lucet Hison, Edilberto H. Gomez, Carlita Aison, Aida Suarez, Pedro Flores Pineda, Gregorio Abeño, Sergio Petalcarin, Ignacio Ben Roque, Linda Roque, Ledesma Manalang, Fernando Galang, Carmen Pelayo, Yuloyo Pelayo, Teresita Baquer, Seferina Hermoso, Santos Hermoso, Fausto de los Santos, Maria de los Santos, Ricardo Chodoro, Gerardo Juarez, Loreto Zapata, Girly Tayag, Marshall Calma, Eugenio
Eugenia Chopilo, Fermina, Jesus Lansang, Lourdes Salvador, Juanito Cuenco, Leocadia Cuenco, Janet Lansang, Edeser Angelina, Isabel, Victoria, Mariano Ramos Jr., Pacifico Rodolfo Sabela, Rosaminda, and Jose Bill. Please all stand as we begin the celebration. We are gathered in the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. The grace of our Lord Jesus Christ, the love of God, and the communion of the Holy Spirit be with you all. And with your spirit. Good afternoon, my dear sisters and brothers. Good afternoon po. Good afternoon, Father. In order for us to be worthy to celebrate the sacred mysteries, in silence, we remember our sins and be sorry for them and ask God's pardon and mercy. I confess To Almighty God, and to you, my brothers and sisters, that I have greatly sinned in my thoughts and in my words, in what I have done, in what I have failed to do, through my fault, through my most grievous fault.
Therefore, I ask Blessed Mary, ever Virgin, all the angels and saints, and you, my brothers and sisters, to pray for me to the Lord our God. May Almighty God have mercy on us, forgive us our sins, and bring us to everlasting life. Amen. Lord, have mercy. Lord, have mercy. Christ, have mercy. Christ, have mercy. Lord, have mercy. Lord, have mercy. Gloria in excelsis Deo. Jesus Christ, Lord, the Lamb of God, Lord Jesus Christ, the only Son of the Father. Lord, to have mercy on us, who are seated at the right hand of the Father. Receive our prayer. Lord, to you alone are the Holy One. You alone are the Lord. You alone are the Most High, Jesus Christ. The Holy Spirit, in the glory of God the Father. Glory to God in the highest, and peace with people on earth. Glory to God in the highest, and peace with people on earth. Let us pray. Grant us, O merciful God, protection in our weakness, that we who keep the memorial of the Immaculate Mother of God may, with the help of her intercession, rise up from our iniquities. Through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God, forever and ever. Amen. The Liturgy of the Word. A reading from the book of the prophet Isaiah. Rejoice with Jerusalem and be glad because of her, all you who love her. Rejoice with her in her joy, all you who mourn over her, so that you may nurse and be satisfied from her consoling breast, that you may drink with delight at her abundant breasts. For thus says the Lord,
I will spread prosperity over her like a river, like an overflowing torrent, the wealth of nations. You shall nurse, carried in her arms, cradled upon her knees. As a mother comforts her child, so I will comfort you. In Jerusalem you shall find your comfort. You will see, and your heart shall exult, and your body shall flourish like the grass. The Lord's power shall be revealed to his servants, but to his enemies, his wrath. The word of the Lord. Thanks be to God. You are the highest honor of our race. You are the highest honor of our race. Blessed are you, daughter, by the Most High God, above all the women on earth, and blessed be the Lord God, the Creator of heaven and earth. You are the highest honor of our race. Your deed of hope will never be forgotten by those who recall the might of God. You are the highest honor of our race. A reading from the book of Revelation. Then I saw a new heaven and a new earth. The former heaven and the former earth had passed away, and the sea was no more. Also saw the holy city, a new Jerusalem, coming down out of heaven from God, prepared as a bride adorned for her husband. I heard a loud voice from the throne saying, "Behold, God's dwelling is with the human race. He will dwell with them, and they will be his people. And God himself will always be with them as their God. He will wipe every tear from their eyes, and there shall be no more death or mourning, wailing or pain, for the old order has passed away." The one who sat on the throne said, "Behold, I make all things new." Then he said, "Write these words down, for they are trustworthy and true." The word of the Lord. Thanks be to God. Please all stand to honor the Holy Gospel. Blessed are you who believe that what was spoken to you by the Lord will be fulfilled. The Lord be with you. And with your spirit. A reading from the Holy Gospel according to Saint John. Glory to you, O Lord. On the third day, there was a wedding in Cana in Galilee, and the mother of Jesus was there. Jesus and his disciples were also invited to the wedding. When the wine ran short, the mother of Jesus said to him, "They have no wine." Jesus said to her, "Woman, how does your concern affect me? My hour
has not yet come. His mother said to the servers, "Do whatever he tells you." Now there were 6 stone water jars there for Jewish ceremonial washings, each holding 20 to 30 gallons. Jesus told them, "Fill the jars with water." So they filled them to the brim. Then he told them, "Draw some out now and take it to the head waiter." So they took it. And when the head waiter tasted the water that had become wine, without knowing where it came from, the head waiter called the bridegroom and said to him, "Everyone serves good wine first, and then when people have drunk freely, an inferior one. But you have kept the good wine until now." Jesus did this as the beginning of his signs in Cana in Galilee, and so revealed his glory. And his disciples began to believe in him. The Gospel of the Lord. Praise to you, Lord Jesus Christ. Maya pagat panapon po kay kayongan, Maya pagat panapon po among. inya pong mumunang panahon, ding kasal, ela mo po metong aaldo. Wedding feast lasted for days. Malwat at makaba pong selebrasyon ing kasal kanita. Inyapin po, responsibilidad da po ring kakasal ing mag-provide dakal na pamangan at dakal aalak para king selebrasyon. Kutang iyo po siguro, Rev, major problem wari ing kagisanan kang alak. Wari pwedeng magdanom na lamo o kaya minom na lamong iced tea. Uling malambat pin ing selebrasyon, the key to the festivity, to the celebration, is the presence of wine. Alak, that is lifting up the spirit of the people. So the wine running out is a major problem. Uling po tang megisan na ing alak, buri ng sabyan, mitok nang na ing selebrasyon ating pamagsaya. Inyapin, kamarinayan, ing potang kegisanan kang alak, king metong akasal, king selebrasyon. Lunto kang biasang tanggap bisita, at iti tandanan da ring dakal ataw. Siguro po, nung ati na kanitang marites, imarites da na ka, king buong baryo, ay kegisanan lang alak, labyasang manansiyang bisita. Therefore, we can say that turning water into wine saved more than the celebration. Some scholars suggest that Mary has a close relationship with the host, who's at risk of humiliation. Her invitation to Cana, only 9 miles north of Nazareth, means that the bride and the groom are relatives or dear friends of Mary. But notice, even during the celebration, and with all the noise and distractions, she saw the need of the couple. Ikit na nung nano ing kulang. Ikit na ing pamangailangan daring miyasawa. Siguro po, natural ka ring babae, lalo na ka ring ima, ka ring housewife, itang to notice something was lacking.
to look after the little things. Bala mo po imako, balo na, potang malapit neng magisan, inggas. Potang ditak na mo ing mayumo, o kaya potang ditak na mo ing kape. Nino po rin imake ni? Isto ko po ba? Ne? You always look for these little things. Ne? Baluyo, potang atinang kagigisanan. Kaya kalan po kasi kaya kaming lalaki, mila makayang si kaso reni. Inyapin, siguro, uling ingindong birhen, metong yan namang ima, apansinan na, magigisan ing alak. Sabi natin pong Bishop Fulton Sheen, Mary notes our needs before we ourselves feel them. Ini pong selebrasyon na ini, po akit karing aliwang evangelista like Luke, Matthew, and Mark. It is only John who tells the story of the wedding at Cana. And in the gospel, John showed to us our mother's concern for us. Mary showed concern. Masabal karening miyasawa. At ining concern dareng miyasawa, yang dela na king ginutamong Heso Kristo. Mary saw their need and turned to her son. Inyang kegisanan lang alak, linapit yaking anak na at sinabi na, kepaltan lang alak. Nano po yung buri ng sabyan? Ing indong Birhen Maria, lalapit no king Ginu, reng pamangailangan tamo. At palagi ko, yan mo naman po ing panalangin niyo, King Virhen ning Lourdes. Ing sana, ilapit no ring pamangailangan tamo, king anak na. Ban kanita, itamo man, misopan tamo. This statement of Mary, ito pong sinabi ng, they have no wine. This statement of Mary is not just about the wine, but about us. It is a statement about our human condition. Itamongan, atin tamong istorya, nung makanano tamo naman kepaltan o kegisanan king bie. It might be about the death of a loved one, loss of a friendship, your thirst for meaning and purpose, o kaya problemang miyasawa, sakit amaluwat ng magpasakit keka, problemang emo aso solusyonan, kareni, panamdaman tamo ring kakapaltan tamo, kagigisanan tamo, at mangailangan tamo. Ngini pong kafiestan ning Virhen ning Lourdes, ing indung Virhen, lalapit na lamo naman kay katamo, ring pamangailangan daring aliwa. Ding kapara tamong masakit, mamroblema, madedepres, kalulu, detang kakapaltan na mo ring tula at kapanayan king bie, banso pantala. At putang susupantala ring masakit, kalulu at kapapaltan, kanita tamo pamo, maging tune ng anak ning indu tamong ing Birhen ning Lourdes. Manano na sanang kalupa ning indung Virhen, akit tala mo naman
ding pamangailangan daring aliwa, at matagkil kapanamdaman, king karelang pagdalanan. Ban kanita, kumilos tamo, at sopan la. Tamo paboren, ing kapaltan lang tula at kapanayan, king biera. Kanita, maging instrumento tamo, ban misundu, ing karelang tula at pamagsaya. Please all stand. God of mystery, you are close to us and you know what disturbs us. In union with Mary, the mother of your Son and our mother, we call on you as we pray. Lord, we place our hope in you. Lord, we place our hope in you, that the Pope, the bishops, priests, and religious may be faithful to their commitment to God. Let us pray to the Lord. That believers may strengthen their trust and confidence in your help, and that they may be ready to obey your will. Let us pray to the Lord. That those who are tormented by hidden pain may bear their crosses bravely when no immediate relief is available. Let us pray to the Lord. That the sick may find healing. Let us pray to the Lord. For all the devotees gathered here today, that through the intercession of the Blessed Mother Mary, they may be healed in their wounds and sufferings. Let us pray to the Lord. That our departed relatives and friends may finally receive their heavenly rewards. Let us pray to the Lord. We now pray for our own personal intentions. Almighty Father, help us that we may be ready to entrust ourselves to you as Mary did. We ask this through Christ our Lord. Amen. The Liturgy of the Eucharist. And the bread we break, it is a shame.
Please all stand. Pray, my dear sisters and brothers, that my sacrifice and yours may be acceptable to God, the Almighty Father. May the Lord accept the sacrifice at your hands for the praise and glory of his name, for our good and the good of all his holy church. Receive, O Lord, we ask, the prayers of your people with the sacrificial offerings, that through the intercession of Blessed Mary, the mother of your Son, no petition may go unanswered, no request be made in vain. Through Christ our Lord. Amen. The Lord be with you. And with your spirit. Lift up your hearts. We lift them up to the Lord. Let us give thanks to the Lord our God. It is right and just. It is truly right and just, our duty and our salvation, to praise your mighty deeds in the exaltation of all the saints, and especially as we celebrate the memory of the Blessed Virgin Mary, to proclaim your kindness as we echo her thankful hymn of praise. For truly, even to earth's ends, you have done great things, and extended your abundant mercy from age to age. When you looked on the lowliness of your handmaid, you gave us through her the author of salvation, your Son, Jesus Christ our Lord. Through him, the host of angels adores your majesty and rejoices in your presence forever. May our voices, we pray, join with theirs in one chorus of exultant praise as we acclaim. You are indeed holy, O Lord, the fount of all holiness. Make holy, therefore, these gifts, we pray, by sending down your Spirit upon them like the dewfall, so that they may become for us the body and blood of our Lord Jesus Christ. At the time he was betrayed and entered willingly into his passion, he took bread and giving thanks, broke it and gave it to his disciples, saying, "Take this, all of you, and eat of it, for this is my body, which will be given up for you." In a similar way, when supper was ended, he took the chalice, and once more giving thanks, he gave it to his disciples, saying, "Take this, all of you, and drink from it, for this is the chalice of my blood, the blood of the new and eternal covenant, which will be poured out for you and for many, for the forgiveness of sins. Do this in memory of me."
The mystery of faith. Therefore, as we celebrate the memorial of his death and resurrection, we offer you, Lord, the bread of life and the chalice of salvation, giving thanks that you have held us worthy to be in your presence and minister to you. Humbly we pray that partaking of the body and blood of Christ, we may be gathered into one by the Holy Spirit. Remember, Lord, your church is spread throughout the world and bring her to the fullness of charity, together with Francis, our Pope, Florentino and Paciano, our bishops, and all the clergy and deacons. Remember also our brothers and sisters who have fallen asleep in the hope of the resurrection, and all who have died in your mercy. Welcome them into the light of your face. Have mercy on us all, we pray, that with the Blessed Virgin Mary, Mother of God, with Blessed Joseph, her spouse, with the blessed apostles, with Saint Bernadette of Sibiru, and all the saints who have pleased you throughout the ages, we may merit to be co-heirs to eternal life, and may praise and glorify you through your Son, Jesus Christ. Through him, with him, and in him, in the unity of the Holy Spirit, all glory and honor is yours, Almighty Father, forever and ever. At the Savior's command, informed by divine teaching, we now dare to pray. Deliver us, Lord, we pray, from every evil. Graciously grant peace in our days, that by the help of your mercy, we may be always free from sin and safe from all distress, as we await the blessed hope and the coming of our Savior, Jesus Christ. For the kingdom, the power, and the glory are yours now and forever. Lord Jesus Christ, who said to your apostles, "Peace I leave you, my peace I give you," look not on our sins, but on the faith of your church, and graciously grant her peace and unity in accordance with your will, who live and reign forever and ever. Amen. The peace of the Lord be with you always. And with your spirit. Let us offer each other the sign of peace. Peace be with you.
Lamb of God, You take away the sins of the world, have mercy on us. Lamb of God, you take away the sins of the world, have mercy on us. Lamb of God, you take away the sins of the world, grant us peace. Behold the Lamb of God. Behold him who takes away the sins of the world. Blessed are those called to the supper of the Lamb. Lord, I am not worthy that you should enter under my roof, but only say the word, and my soul shall be healed.
Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners now and at the hour of our death. Amen. Please all stand. Let us pray. As we receive this heavenly sacrament, we beseech, O Lord, your mercy, that we, who rejoice in commemorating the Blessed Virgin Mary, may by imitating her serve worthily the mystery of our redemption. Through Christ our Lord. Amen. Please kneel. Prayer to Our Lady of Lourdes. Ever Immaculate Virgin, Mother of Mercy, health of the sick, refuge of sinners, comforter of the afflicted, you know my wants, my troubles, my sufferings. Look with mercy on me. By appearing in the grotto of Lourdes, you were pleased to make it a privileged sanctuary, whence you dispense your favors, and already many sufferers have obtained the cure of their infirmities, both spiritual and corporal. I come, therefore, with complete confidence to implore your maternal intercession. Obtain, O loving Mother, the grant of my requests. Through gratitude for your favors, I will endeavor to imitate your virtues, that I may one day share your glory. Amen. Our Father, who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread. Forgive us our sins, as we forgive those who sin against us. Do not bring us to the test, but deliver us from evil. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Glory to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and ever shall be, world without end. Amen. Jesus our King. Amen.
The Lord be with you, and with your spirit. and may Almighty God bless you together with your families. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Go forth, the Mass is ended. Thanks be to God. Holy Queen enthroned upon, O Maria, Mother of mercy and of love, O Maria. Triumph on each cherubim, sing with us, seraphim, heaven and earth Christum glory. Salve, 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 Regina. Hail, Holy Queen enthroned above, O Maria. Hail, Mother of mercy and of love, O Maria. Triumph all ye cherubim, sing with us, ye seraphim, heaven and earth resound the hymn. Salve, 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 Regina. Our life, our sweetness here below, O Maria. Our hope in sorrow and woe, O Maria. Triumph all ye cherubim, sing with us, ye seraphim, heaven and earth resound the hymn. Salve, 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 Regina. Sanctus, Sanctus Dominus, Fides Mater Spiritus, Sanctus, Sanctus Dominus. Our life, my sweetness here below, O Maria. Our hope and sorrow and woe, O Maria. Triumph all ye cherubim, sing with us, ye seraphim, heaven and earth resound the hymn. Salve, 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 Regina. Salve, Regina. Salve, Regina. Mr. and Mrs. Danilo Olalia and family, Mr. and Mrs. Eugene Balagtas and family, Mr. and Mrs. Binondo Carandang and family, Engineer and Mrs. R.B. Sarmiento and family, Mrs. Gloria Sarmiento and family, Mr. and Mrs. Remy and Zenny Mercado and family, John Bumanlag, Aguilar and David family, Erwin John Maniago, Eduardo Pamintuan and family, Mr. and Mrs. Arnulfo Kayanan and family, Mayor Buddy Dongka and Princess Dongka, Amor Hinko, Ex Canlas and family, Lourdes Escoto, Lita and Martha Socorro Dumalo,
Doctora Imelda David, Mark and Christine Dumlao and children, Marco and Emily, and Zaki Dumalaw. Doctora Antoinette and Rod Matthew de la Paz, Mr. and Mrs. Ellie and Early Magtoto and family, Nelma Yalong and family, Yalong family, Palyasigit Taburnal family, Jess Mercado and family, Jemarie Mercado, Justin Mercado, Pasos and family, Julius John Mercado and family, Elena Sigua Flores and family, Nati and Leon Corpus, Chad Garcia, Isaac family, Lourdes Pineda and family, Maria Lourdes Pineda and family, Joy Juan Noble and family, Jesusa Juan Roque and family, Norlito Aguilar para kayang birthday, Engineer Raul Canlas and family, Chito Carreon, Ferdinand Beltran and family, Ronald Tungol, Romeo and Corazon Tungol and family, Mr. and Mrs. Matilde Ciplon and family, Mr. and Mrs. Ryan Mabalio and family, Mr. and Mrs. Ferdinand Taonera and family, Maria Di Marocot para kayang birthday, Gail Mabalio, Justin, Patricia, Antoinette, and Luisa Hinco, Herminia Narciso and family, Helen Bundalian Hinco and family, Alberto Reyes and family, Norlito Aguilar para kayang birthday, Edgar and Rhea Santos and family, Ramos Capili and family, Juan Carlos, Zach Dilan, Catherine Sadsad, Loneta David, Elena Sigua Flores and family, Ronald Simon para successful operation, Lucia Tolentino, Laverne and Maureen, Alicia Claire and Laven, Ricky and Aleli Cura, Alfredo Duya and family, Mr. and Mrs. Ernesto Ong, Mr. and Mrs. Anthony Dimson and family, Mr. and Mrs. Glenn Pantig and family, Mr. and Mrs. Jeffrey So and family, Mr. and Mrs. John Koo and family, Fidel and Len Pineda and family, Imelda Ragas, Honorable Mayor Eduardo G. Datu and family, Jude Edward Datu, Rusty and Esti Carreon and family, Mr. and Mrs. Jason and Sheila Castro, Mara Clara Fatima Pineda and family, Kim Margaret Pineda Cambe, Francis Cambe, Lugtu Simswangko family, Roque family, Rowena Kyles, Baby and Rodolfo Alberto and family, Joe Kyles, Amy Rose Kyles, Ralph Hermoso de los Santos, Adrian Joseph David and family, Elena David, Charito Soto, Edward Timog and family, Maria Lourdes Timog, Sel Erwin and Iris Maniago, Mr. and Mrs. Noel Pangilinan and family, Alvin and Clelea Joy Guevara, David Del Castillo, Lorelil Ruloda and family, Phil Intal and family, Carlo Intal and family, Benvenido Tala and family, Teresa de los Santos, Santos de los Santos, Lourdes Nolod and family, Joey and Ty Vidalion and family, Vanessa, Jessica, Mark, Lorely Ruloda and family, Greg and Christina Reyes and family, Liza and Delphine Martin, Angelina Roncal, Angeli Roncal, Mercado and family, Roberto Bernal and family, Lee Toledano and family, Wilfredo Parungaw, Harvey Parungaw, Cherry Yutok, Rodel and Lita Entendez, Supan and family, Elmer Carol Sanga and Galang family, Espiritu Maluyaw and Licano family, Miljan and Flores family, Tony Capitulo, Tony Capitulo and family, Philip Russell Reyes,
Edward Hernandez and family, Flora Lynn Reyes, Blanca Reyes and family, Corazon Aguilar and family, Alejandro Bitog Jr. and family, Rolando Valenzuela and family, Albert Prima Pabalatema and family, Mr. and Mrs. Alvarado and Viñas family, Galang and family, Mr. and Mrs. Artemio and Ludivina Balag and family, Kristan Ivana Aguas Albano, Mr. and Mrs. Jessel and Lani Capuli, Zenaida Lingad and family, Fred Alonso, Ana Maria Calma, Mr. and Mrs. Danilo Olalia and family, Mr. and Mrs. Eugene Balagtas and family, Ferdinand Beltran and family, Corazon Aguilar and family, Mr. and Mrs. Jason and Sheila Castro, Mara Clara family and Pineda. Yabetala naman po king kakatang panalangin ding special intention dari Janet Terrado, Arnel Terrado, Arginel Terrado, Mr. and Mrs. Jesus and Jacqueline Manakmul, Felicitas Bagang, Queen Merly De Leon, Rudolph Joan Lopena and family, Angel Bautista, Eduardo Tuazon Jr., Joanne Abigail Tuazon, Sel Erwin and Luis Maniago, Belinda Timog, Eliana Marie Ronquillo and family, Ronald J. and Naisa Yumol, Mayor Buddy and Princess Dungka, Danico and Kim Pineda and family, Dale and Jess Pineda and family, Miko Boydon and Princess Pineda, Dennis and Yoli Pineda and family, Rodolfo and Lilia Pineda and family, Annalisa So and family, Esme Pineda and family, Archen and Mylene Cayabyab and family, Rosel Pineda, Puring Miranda, Nel and Lizelle Cochon, Rosnelia Guanlao and family, Mrs. Babylin, Annalisa Arceo, Rusty and Esti Careon and family, Ralph Hermoso de los Santos, Mark Adrian, Shonen, Chloe, Audrey, May, Adrian Joseph David, Joseph Nelson David, Teresa de los Santos, Santos de los Santos, Rachel Luis Alvaro, Irene Alvaro and Wilfredo Alvaro, Alma Ferdinand, Paul Allen Morales, Diana Nulud, Sis Laurel Becca Baby, Elmer Carol Sangga and family, Jaya Milen Capuli, Cecil Lingad, Janet Lingad, Lourdes Reyes, Flora Lynn Reyes, Faye Lizette Bitug, Chito Sanchez and family, Miguel Lazatin, Marco Lazatin, Ann Season and family para kareng good health. Yabetala po kayong kay katang panalangin para karing malagwang kapaldanan dari, Winston Chan, Danilo Batak, Maria Blaze Sampang, Zaina Lorin Hope Matito, Apple Joy Toller, Hermina Bernardo Asuncion, Maria Carmela Reyes, Rodi Muyargas, Rico Sabado, Melody Cruz Sohail, Raymond Alfonso, Early Magtoto, Noli Lagamayo, Gloria Careon, Juan Maniago, Alan Morales, Rosario Morales, Marvin David, Erica Fajardo, Arman Hermogenes, Rosemary Conanan, Amor Aquino, Esther Manarang, Maria Lusong, Armando Bacani, Maricris Macasaet, Zenaida Lingad, Lawrence Lingad, Lourdes Reyes, Cecil Lingad, Consuelo Calma, Teresita Elizan, Christopher Hernandez, Edgardo Capitulo, D. Santiago. Yabetala po kayong kakatang panalangin para ding donor stamp po para kin po bulan ng February.
Ella Gomez, Eloisa Peñaranda, Lourdes 01 YMP, Winnie Josephson, Esther Magtoto, Susie and Raul Ronquillo and family, St. Francis Printing Press. Yabi at ala po king kay katampanalangin, din donors para 2024 Fiesta, Lourdes 2, Roger Arceo and family, Eloisa Peñaranda, Susie and Raul Ronquillo, Paul Baltazar, Kenneth and Arlene David and family, Engineer Guillermo and Angeles, Corol de Jesus Labitag, One Prime Med Drug and General Merchandise, Leonilo Nicdao, Jesus and Jacqueline Manakmul, family of late Gabriel and Feolalia, Federico Sabado and family, Karen Kiambao, Mary Grace, Edgar and Rhea Santos and family, Cortez siblings, Nesita Lagazon, Norma Parbo, Taniedo and Horton and family, Irene Rivera, Carmelita Duque, Mejia family, Agueda Melda Rivera and family, Lydia Rivera and family, Resicacion Maninang and family, Pat Mansbridge, Celine and Carlo Kagiwan, Almario Juan, Danilo and Josepina Sarmiento and family, Mirna Rivera, Lourdes Macapagal, Kenneth and Anel David and family, Engineer Guillermo Angeles, Arnel and Janet Terrado, Mr. and Mrs. Arlene Francisco and Gonzalez family, Apong Susa Palyasigi and family, Elena Kapili, Elena Kapati, Sally Kapili, Loretta David, Lorna Pineda, Arnel and Janet Terrado, Bernabe and Ines De Leon, De Jesus, Mr. and Mrs. Ligaya Garcia and family, Argerel Terrado, Luz De Leon, Buklod Kayanakan, Rodel and Jennifer Romero, Luciana Kapili, ABD, Roque family, LD, Brix and Lorna Gonzalez, Elisa Angeles, Ray Daag, Jesus Rivera and family, Jose Guanlao and family, Corol de Jesus Labitag, Bansil family, Prime and Joan de Guzman and family, Rovi Vitug, February Tumang, Lourdes 12, Lourdes 01, Elena Sigua Flores, Palyazigi Taburnal family, Mr. and Mrs. Francisco and Arlene Gonzalez and family, JP Betis Furniture, Christopher and Annie Gomez, Arnel, Annette and Amara Arceo, Alan Maricel Arceo and family, Mr. and Mrs. Mark Joseph Kapili, Lourdes 1525, Petronila Santos, Alma Lopez Di Macali. Para karing kapatid tamong mayango na biye, manalangin tam para king alananggang kapaynawan dari, Maria Luz Ginto, Javier Fineda, Gabriel Feolalia, Jesus Balagtas, Abraham Sarmiento, Ligaya Arceo, Erlinda Juan, Deo Gracian, Ferracion, Jose Mendoza, Columbia, Kaitana, Eusebio, Juan, Josefino, Danilo Cabahog, Jose Pineda, Caridad Pineda, Abelardo Pineda, Erma, Carlita Aison, Aida Suarez, Patria Antoinette Beltran, Adolfo Magtoto, Enrico Magtoto, Emilardo Yalong, Ricardo Sr. and Eufrosina Lising, Dominador Macapagal, Nelia Macapagal, Emiliano Macapagal, Maria Macapagal, Dr. Manuel Esguera, Felicidad Bondok, Marilyn Leharde, Honorato Fernando Romero, Pasencia Romero, Alfonso Macapagal, Emmanuel Macapagal, Leo Vigilio Sibal, Juliana Sibal, Segunda Pamintuan, Felicidad Pamintuan, Biring and Felix Cuenco, Romeo Virginia and Mary Joy Ocampo, Ruperto Felix and Socorro, Proserfina Elmer Erlinda, Beth Abraham and Eufrosina Dumalaw, Hong V. Swing Pineda, Hannah V. Swing Pineda, Demetrio Puno, Gualberto Mercado, Mercedita Mercado, Reynaldo Flores,
Renato Sigua, Jose Sigua, Josepine Pring, Anthony Sigua, Mercedes Timoteo, Maria Damian Gueco, Arnel and Chucky Garcia, Pedro Gueco and Francisca, Irene Isaac, Enrique Beltran, Lourdes Bacani, Michael Joseph Marcelino, Zenaida, Elsa, Eugene, Teofila Mercado, Epoleto Mercado, Eden Mercado, Lian Mercado, Romeo and Corazon Tungol, Reynante Tungol, Cheryl Tungol, Lolita Tungol, Antonio Lansangan, Edgardo Yambao, Seferina and Elisa Careon, Ibrahim Fadlala, Lydia Cabog, Venancio Sowan, Felicitas Sowan, Lorenzo Sowan, Felicitas Francisco, Alejandro and Cesaria Yalong, Belia Tiki, Leonora Naring Florencia, Benjamin Buluwan, Abelardo, Maria, Francisco, Reynaldo, Emily, Virginia Bacani, Pedro Bacani, Tito and Gregoria, Francisco and Eufrosina, Jose Giao Reyes and Michael, Jose Gilas Reyes and Rosario, Monseñor Jose de la Cruz and Romana, Pedro Flores Pineda, Antonio Rosales, Cormelio Sakay, Gertrude Serrano, Narcisa Sakay, Carmelito Sakay, Pedro Flores Pineda, Gregorio Abeño, Sergio Petalcorin, Ignacio Ben Roque, Linda Roque, Ledesma Manalang, Fernando Galang, Seferina Hermoso, Santos Hermoso, Fausto de los Santos, Maria de los Santos, Jose Timog Jr., Lourdes Pineda, Carmelita Pineda, Prudencio Pineda, Felix Pineda, Jose Timog Sr., Marcial Calma, Romeo Cano, Juan Tolentino, Felicidad and Ricardo Laksamana, Priscilla Parungaw, Orsinal Marquito, Edil Liardo, Bibiano, Corazon Sison, Benigno Serafia, Teofila, Peter, Alaisa, Eduardo Padud, Felicidad Padud, Hector Soto, Virgilio Cabañas Sr., Jerome David Tulio, Rene Aguas, Ludivina Aguas, Ronnie Aguas, Josdado Lingad, Josie Lingad, Alejandra Lingad, Rexante Reyes, Reynante Reyes, Florentino Reyes, Feliciano Lingad, Kambeda ring Maldang Kaladwa, Kim Purgatorio.
Salakad tapo. King laginig pampo ning anakam po ning Espiritu Santo, Amen. ing manatili kay kayo. King mitmong katahimikan at kapakumbaban, si Chantal at painggulutan ting kay katamong kasalanan. Ginoo pakalulu, Ginoo pakalolo. Kristo pakalulu, Kristo pakalolo. Ginoo pakalulu. Ginoo pakalolo. Gloria in excelsis Deo.
Manalangin tamo. O Diyos, Ama pamakalulo, nung emo kami sa upan, ala kaming arapat na numang mayap ampon banal. Ipagkalub mo kay kaming saop mo, bani kaming gaganap kaniting kapigaganakan, king kalinis-linisan ay induning Diyos. Alupig mi ing sablang marok a kayungyungan, alang-alang mo rin king masikana ng pamamilatan. Itiyaduan mi kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Pamamasang ibat, king libro ning propeta Isayas. Tumula ka, Jerusalem, makisan metong kayo king tulana, ikayong sablang malugod kaya. Tumula kayo ngan kambena, ikayong sablang migpaldas kaya. Ba kayong masese, mi pakabsyan king salo na ning makaligaya, bayeng tamasan mit mong tula, ing salo ng maglapo king ligaya. Uling antiketi ing sasabyan ning Ginoo, akit siyo, ipayabot ko kayo, ing kapayapan. Anting ilog amamagos, busal na. At ding pibandyan daring bansa, anti ing batis amasalusong bubulos. King salo na, kamunan na kayo't pasuswan, at panirugan king kandungan na. Nung makanano ning pamatulan ning metong ayma ing anak na, makanyanda kayong pamatulan. At king Jerusalem, karinda kayo pamatulan. Panakit yu kaniti, magpiglas la kintula ring puso yu, at ding katawan yu, sa giwalang antimong dikot. Kanita yu akilala, king ako ing Ginoo. Sosopan ko la ring susuyo kanako. Dapot karing kasalang ko, panusigan ko't ilantad ing kasbuko. Ingamano ning Ginoo. Salamat, King Diyos. Ikaing dangalan ning balayan mi. Ikaing dangalan ning balayan mi. Anak ko, miyabieke ka ing bendisyon ning kakatas-katasan a Diyos. Binendisyonan na kang maygit karing sablang babae ning yato. Puriyan niyang Ginoo, ing Diyos alina lang king banwa ampon yato. Ikaing dangalan ning balayan mi. E malyaring makalingwan kapilanman, karing tao ing kapanaligan mo. King Diyos ning gaganakanda ing upaya ning Diyos. Ikaing dangalan ning balayan mi. Pamamasang ibat, king libro ning kapahayagan. Ikit kaya kanita ing metong abayong banwa, at ing metong abayong labwad. Ing minunang banwa, at ing minunang labwad, mipda na lang eni, at ing dayat mayalat, ala na yung. Ikit king banal a syudad, ing bayong Jerusalem, lulwalyang pakuldas banwa, ibat king Diyos, makagayak at kitmuan legwan, kalupa ning metong ababaing kakasal. Ama nenaya king panyatang ning lalaking kakasal na. Dimdam kaya kanita ing masikan asiwala, ibat king trono, nga na. Akakit ming syudadayan, kenya manuknangan ing Diyos busal daring tao. Makipamalen niya karela, ila ring maging balen na, at iya ing maging Diyos da. Diyos ang makasaut kambera. Pulisan na ing sablang luwa karing matara, ena mikakamatayan pa, ena mikalungkot pa, o pamanangis, o kaplaslog. Pablasang ing sadyang labwad, at ing sablang bage at sukaya, alanangan. Itang makaluklok king trono nga nang migsalita kanita. Ngeni, ibayo ko ing sabla-sablang bage. At sinabi na pa kanako, isulat mo ini. Apanaligan niyo ing sablang sasabyan ko, at mi paltutungan.
ingamano ng Ginoo. Salamat, King Diyos. Noon ka, ikang sinalpan tayo, King matupad, ing amanong pepayabot na keko ning Ginoo. Ginoo manatili ake kayo, At kekaan timurin, pamamasa king mayo pabalita, agpangkang sanuan. ligaya keka o Ginoo. Katlong aldo kay Batnanita, may kakasalan ka rin ka na Galilea. Ingiman ng Jesus at tsukarin, i-Jesus ang ponding alagad na, may kumbirala naman makipagkasal. Inyang kegisa ng lang alak king kasalan, ingiman ng Jesus sinabi na kaya, kepaltan lang alak. Babae, bakit ka mo sasabihan? Ingoras ko pamiras nga nang may kibat Jesus. Iima na sinabi na kanita karing magsilbi, daptan yu ing nanumang sabihan na kayo. Karin atin ana matapayan, adarapukanan king danum, agagamitan king pamanos, akagwalyan karing Hudyos. Balang tapayan mi kakalaman yang 4 hanggang 6 atuko nga danum. I-Jesus nga nakaretang magsilbi. Katmuan nyo lang danom ding tapayan. Kipnuan dalangan pindanom, alos maglapo laring tapayan. Ngeni, sumalok kayong ditak nga ng Jesus karing magsilbi, at idalayo king manibala, king bangketi. Delara kaya at tikmana naman niting danom, at itapala, meging alak na. Uling nga nakamalayan nung numeni bataning alak, ding magsilbing sinaklong danom, ilamu bukod makibalo. Inyaing manibala king bangketi, inaus ning lalaking kinasal at nga nakaya. Nino mang magtawo, yayapag ng mumuna, ing manyaman na alak, at potang dakal na laay nung ding bisita, kanita na lalagi ing alak amay na klase. Dapot ika, ngeni mo pa mo lege iting manyaman na alak. Itiyeng mo munang dili karing makapagmulalang waga, adepata ng Jesus. At iti merapat ya karin ka na Galilea. Karina linta ding upaya na, at ding alagad na, sinalpantaya la kaya. Kay Batnanita, i-Jesus linus-lus siya ka Fernaum, kambe ng imana, ring kapatad na, ang ponding alagad na, dapat mapilan lamong aldo, may natili ka rin. Pakamalan kong kapatad, ing mayap ng balita ning kay katamong kaligtasan. Kapurian keka o Kristo. At ko pa po kanita king dati kong pastoral assignment, misa na yaldo,
linog ko king opisina na ning parokya. Agad ko po nga pansinan, ining bag a makapatong king babo na ning lamesa. Simpli mo pong tote bag, pero aburyanan kepo itang makasulat king bag. Nga na, things go better with Coke. Nano po kasing makasulat king bag? Kay ba't keng pensinan, may kipagkwento na ako po king secretary. E balo na nung ako tangko, pero yung kwentuhan miras king milabas a karanasan. Kwento na po kanako, ing masayadang familia, anting mi kakapatad, abe-abe lang mamyalong, abe-abe lang mamangan, at abe-abe lang magaral. Pag maragul dala, ring karelang pengari, agewa ding egana-gana, ban aparagul dalang mayap. Masayaya pong magkwento, inyang babalikan na, ing milabas ng familia. May naliwaya po lupa, inyang ing kukwento na ing sarili ng pamilya ngeni. Nung pakananong, miras ketang puntong ilang adong miyasawa, ingatin lang pamikaintindihan, ingelam mi sasabi, at miras ketang puntong likwane po ning asawa na at ding anak na. Kabang kukwento na yan, nga nang mengot ang kanako, among, nano pong gawan ko? Among, nano pong gawan ko? Tita nga ko, akakit may makasulat king bag? Nano po kasing makasulat? Pwede pong mas malakas? O namang itang Coke, palitan tayang Jesus. Maginyang, things go better with Jesus. Kukutang mo kanako na anong gawan mo? Munta ka kang Jesus, for things go better with Jesus. Dimdam tamo yung kwento king kasalan king Kana Galilea, at ikit na ningindong Birhen Maria, ing meto nga maragul a problema, kepaltan la kanong alak. And what does this mean in a Jewish celebration of marriage? Running out of wine can turn the celebration into worsts. Uling potang kepaltan alak burinang sabyan, kabiyasang tanggap bisita. Potang kepaltan alak burinang sabyan, alakang masabal ka ring bisita. Potang kepaltan alak, ing mikalat ka, at mipakarine ka, karing tao, karing kekang kabalen. Naninggawa ning indong Birhen, pintala ni Jesus at sinabi na, kepaltan lang alak. And what did Jesus do? He turned the water into wine. Gewa ng alak ing danom. Antinang sasabihan, the worst was turned into better. Inya naman, kaniting kapiastan ning indong Birhen ning Lourdes, antina katamong tuturo, when people go worst, go to Jesus, for people and things go better with Jesus. Are you not good physically? At balang haldo akakit mo, it is becoming worst. Masakit king katawan, ating panamdaman, at balo mong ditak namong aldo, ingat yu kaketi king yato.
Munta ka kang Jesus. Things go better with Jesus. Are you not good financially? Ala kang balong gamitan, ala kang balong pikuhanan. E mo balo pa kananong milabas ing patingapon. O uli na ning keraklan, daringaw tangan mo na, ala na kang lupang hirap. E mo balo pa kananong misadsad, ing pamagaral, ing pamilya, ing bihe mo. Punta ka kang Jesus, things go better with Jesus. Are you not good emotionally? Kat mong stress, madidepressed, full of negative feelings, negative thoughts, e nami patudtud, uli ning keraklaning isipan. And it is becoming worst. Munta ka kang Jesus, things go better with Jesus. Bala mo nga pansinan ko king mapila na yaldo, e na ako mga di, uling magtampo ko king apong Gino. E na ako pakiramdaman, and I felt He abandoned me. Pati kasalpantayanan ko, mitura na. Mibalik ka kang Jesus, things go better with Jesus. Among yung problema ko naman bage. Ing asawa ko, ding anak ko, ding kaputol ko, ding kapagobra ko, ding manungkulan kay kami. Well, not only things, but also people go better with Jesus. If He can turn the water into wine, what more to people? Nung pakanano nakatamong agyong bayuan, pamisip at pilubluban. Ilapit me king Ginong Jesus. For not only things, but also people go better with Jesus. Hi. Okay lang po kayo? Still good? Ngayon po, mitipon tamo, ban parangalan ingindong birhen, emo pag nakakikatamo, that things and people go better with Jesus. Things and people go better with you. Ing balang metong kay katamo, king nanumang sabiyan at gawan tamo, karing taong makapalibot kay katamo, karing bagay mga palyari kay katamo, we can actually change them into better. Ewari o yaning penga dita mo, king pamuklat na niting Santa Misa. E taya mo kikilalanan ingindong berhen, anting alang bakas kasalanan. Awaran tamo naman, ing hapagtagumpayan tamo, ing marawak akayungyungan king bietam. Nga na mo wari, kaumpisa na paning misa, awaran tamo, king hapong Gino, king kapamilatan na ningindong Birhen Maria, ing baywane, ing balang metong kay katam, at anting mi babayo, king wangis ning Gino, surely with you, things and people go better. Sasalpantay ako, King Joseph Panglobos Mayupaya,
linalang kimbanwampong yato, at kang Yeso Kristo ang anak ng bugtong nga ginuta mo. Pengagli upayaning banalay Espiritu, mibay kang Nuan Mariam Birhen, lina sa lalam ng upayang Poncio Pilato, mi pako king krus, mete at mikutkut, tinipaya ka ring mete, king katlong aldo, sinubliyang mebye, pepayta siya banwa, makaluklok wananin Diyos, ipang lubos mayupaya, iba't ka rin magbalik ya naman keti, ban mo kum ka rin mabiyang pomenga mate, sasalpantaya ko king banalay Espiritu, king banala kapulungan katolika, king pamisa makding banal, king pangapatawad da rin kasalanan, king pangasublirang miyering mete, at king biyalananga. Amen. Ginong Jesus, tegulaling ng lubos ing sarili na keka ning Nuan a Birhen ay indumo. Ayapusan mim naman sana ing kasalpantayanan na pepasyag na king pamisip amano at dapat. Karing balang panalangin ing kekatamo pong maging pakibat. Ginu, tuparan mo ing kaburian mo kay kami. Itamongan po. Ginutuparan mo yung kaburian mo kaya kami. Ginong Jesus, king mayap abalita mo, panagkat mo yung kasalpantayanan na tinggap mi, king binyag ang pongkumpil, dapat alus emeragul. Idake mo kesana king matatag ng kasalpantayanan, ning banal mong indo, ipanalangin mi keka o Gino. Gino, binaming pagmulala ning kasalpantayanan, ning indo mo, inyangawsan miyang indumi mo naman. Ibiya mo sana yung lugod, mitagulaling king sarili mi keko, antimoying depatano, ipanalangin mi keko o Gino. Ginong Jesus, ibiya mo sana kaya kami, ing tetagan tuki karing bakas ng indo mo, at ing tiwala karing mamuntukan ming espiritual, ipanalangin mi keko o Gino. Ginong Jesus, ibiya mo sana kaya kami, antimonong makanano mong binyekang Maria, at karing minunang Kristiyano, ing katapatan, king pamakiraki, king metong at tinape, ampon metong akalis, ipanalangin mi kaya ka o Gino. Ginong Jesus, pagkalaman mo lang kapaldanan, dingatin ka panandaman, alalapit kaya ka, dinan mo lang kasngawan, ding pakakalulo, at aslagan mo la kimbiye alananggo, ding mayang unabye, ming kapatad, ipanalangin mi kaya ka o Gino. O Ginong Jesus, ing Birhen Maria, binyan ng sarili na, at ting sablang at sukaya, ban asuywa na kaking mitmong katapatan, ipagkalob mo yung grasyang salpantaya kami keka, antimo yung depatana, ban apagsilbiyan da ka, at ding kaparaming tao, antimo yung gewana, keka baning biyana, itiyaduan mi kapamilata ng Kristong ginumi. Amen.
Manalangin kayo kapatad, ban ni kaya katamong daon matanggap yarapan ng Diyos, igpangmayupayang tuto. Tanggapan niya sa aning Ginoy, tindahon karinggamat mo. Kingi kapurian po ni kalagay ng lagyona. Kingi kasaplala tamo at ning mabilog ng banala kapulungan. O Diyos ay pami, makaibiyasa ng maragulat e taganalub ke kami, ing pami katawa ng tao ning bugtong anak mo, ang tiningking pangabait na, ay may bawas alinang nunebagkus sa panglalong mi pabanalan, ing nuwan na indong virhen. Idayo na sana kay kami ing sablang dungis ning kasalanan, at papalirya na lang makatula kay kami, deting yayampang mi, itiyaduan mi kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Ing ginuman natili kay kayo, At kaya kaan Timore, yat nayo ring pusoyo, makatas na laking Gino. pasalamatan tayong ginu a Diyos tamo. Iti karapat dapat at matulid. Tunepin karapat dapat at matuliding pasalamatan na kang parati, numan karinoy pa, Diyos king alananggat lubos mayupaya. At puriyan parangalan ampon ibulalag na ka, kaniting pagmasusyan miya, ing kafiyastaning nuwan a Maria, kapelan mang Virhen. Uling pengaglinay anak mong bugtong, kingupaya ning banal na Espiritu, at samantalang bawas alinang ing pangabirhen na, bait nek etiking yato, ing sulong alananga, Yesu Kristong ginumi. Ulinita, kambering sablang koro ring anghel karing badwa, daralit ming kay kang ligaya, alang tok ng ngatamungan pong masayang pupuri. Ikapining banaloig pa, ikaing sibol ning sablang kabanalan. Ulinitay panigapumi. Itugtugming espiritu mo ang timong titipang ambun kareting ayin. Ban pabanalan nala at parake kami, gawa na lang katawan at daya ning ginuming Heso Kristo. At tatandanan mi pa, kanitang benging mi panganyayaya at bayo na kusang lubdinaw ning biyena king pamaylasa at kamatayan na. Kinuwaning tinape, pepasalamatan nakat pinuri, piraso ning tinape, dinuwang na karing disipulo na nga na. Kuwanan ni iti ikayungan at kanan ni, uling itiya ing katawan ko, amidawon para kay kayo. Makanyan mo naman kay bat na ningapunan, kinuha ning kalis, pasibayo pepasalamatan nakat pinuri, dinuwang ning kalis karing disipulo na, nga na. Kuwanan ni iti ikayungan at minum kayo kaniti, uling iti ang kalis ning daya ko, ing daya ning bayo at talanganggang tipan, ami bubu para kay kayot para karing sablang tao, ban kanita mi patawaran laring kasalanan, daptan ni iti, king pamigaga na kayo kanako.
Misteryo ning kay katamong kasalpantayanan. Cristo metea, i Cristo mepea, i Cristo mabiyat datang yapa. Inyang yaning gaganakan mi o mapamakalulungig pa, ing kamatayan at pangasubli ng mebye, daraon miya kay tinape ning bie, at ing kalis ning kaligtasan, lain ming pasalamatan keka, ing pepalyaran mo kaming matampang talakad arapan mo, ban sumuyo keka. Ikamingan sanang misulusulo king katawan at daya ng Kristo, tipuna na kaming anting metong ning banal ay Espiritu. Ganakan me oig pa, ing banal a kapulungan mo, ang makalaganap king meto yatu, banmiganap king lugod, kambe ng Francisco ing papami, at Florentino ing arsobispo mi, ding sablang pari, diakono, at ding familyang tinipon mo, kaniting banal akaurasan. Ganakan mula naman ding kapatid mi, aminuna ng pepaynawa, king pihong kapanayan ning pangasubling mebye. Idala mula at ding sablang mayangon na biye, king pakalulo mo ketang masalang arapan mo. Pakaluluan mo kamingan, gawan mo kaming ang karapat dapat magkamit king biye alananga, ban kambening nuwan na Virhen Maria induning Dios, kambenang San Jose ng esposo na, kambering nuwan apostol, kambenang Santa Bernardita ning Sobiros, ampon ding sablang banal, amibiyebye kalugod-lugod keka, king kekabanding panahon, apurian at apaligayan da kasana, kapamilatan ng Jesucristong kekanganak. King kapamilatana kambena ampon kaya, kagumning banal Espiritu, sablang parangal at ligaya keka, o Diyos igpanglubos mayupaya, manggaman king alananga. Anting meto nga familia, abe-abe tamong mahus at pasaw kingig pa tamong at subanwa. Ikabos mo kami king sablang Maroko igpa, malugod mong pagkalubing kapayapan king panawon mi, ban king kasopaning pakalulo mo, mitimawa kaming parati king pamanalipaning kasalanan,
at mikabiyos kaming alang kasasagkulan, king sablang kaligaligan, kabang panayan at pagsadyan mi, ing panyatang ng mitmong ligaya, ning talapangabos ming Yeso Kristo. Uling kaya kaing kayarya, natin kayo pa yan, natin ligaya, manggaman king alananga. O Diyos ay pami, ing ginuming Yeso Kristo, sinabi na karing apostol na, ing kapayapan lalakwan ko kay kayo, ing kapayapan ko babiya ko kay kayo, e mula sa po babalik ng ding kasalanan mi, no na ing kasalpantayanan ning banal a kapulungan mo, at pamayapan me at bilugan, agpangking kaburian mo, ikang mabibi at magari, manggaman king alananga. Amen. Ing kapayapan ning Ginoo paratis sang mantabe kay kayungan. At kekaan timorin. Masaya tapong ipakit ngening mikakan metong tamo king kapayapan. Peace video po. Peace Kapayapan video. ko kaya kayo nga. Kordero ning Diyos, sa milalakoking kasalanan ning yato, pakaluluan mo kami. Kordero ning Diyos, sa milalakoking kasalanan ning yato, pakaluluan mo kami. Kordero ning Diyos, sa milalakoking kasalanan ning yato, ibigay mo kaya kaming kapayapan. Yung kordero ning Dios, yung bilalakoking kasalanan ning meto yatu, mapalad tang mayawus makisulok king dulang ning kordero. Gino, kumatampang tanggap kaya ka, dapat iagkas mi ay nga mano mo, kumayap na ako. Katawan at dayang Kristo, isa't sa nakatamong gaping biye, alananga. Amen.
Manalangin tamo. Talakad ta. O Dios ay pami, ngening tinggap miya ing maligayang sakramento. Pagkalaman mo kaya sa aking pakalulo mo, bani kaming mitutula king kapigaga na kaning nuan na Virhen Maria, ampon king pamakiwangis mi kaya. Mga intulid keng maging talasuyo ning misteryo ning pangakabos mi. Itiyaduan mi kapamilatan ng Kristong Ginoo mi. Amen. Si Claude ta po. Panalangin king Birhen ning Lourdes. O kapilanman Birhen akalinis-linisan, induning pakalulu, kapaldanan ding masakit, santungan ding makasalanan, talapamatula karing maliligalig, balo mo ing kanakong kailangan, ing kanakong kaligaligan at kasakitan, lawan mo kong mitnong pakalulu. Inyang pepakit ka king groto karin Lourdes, ketula meng gewang suging sangtuaryo, ibat ka rin payabot mula ding kekang kasahupan, at dakal na lang masakit a kinayap, karing karelang panamdaman, kaladwat katawan. Inya lalapit kong mitmong kapanaligan, banaduan ing pamamiliatan mong indo, o indong kalugod-lugod, panikwan mo sanang mipagkalug ko kayadwanan. Anting kapasalamatan karing sahop mo, panikwanan kong makitulad king kekang kabanalan, banmisa na yaldo, makapakirake ko king kekang ligaya. Amen. Igpami at siyo kabandua mi sambaning lagyo mo, datang ke kaming kayarian mo, mi pamintuan ning loob mo ket isulip antibanwa. Ing kakanan mi kingal doy, biyam mo kaya kami kingal ngeni. Amponing patawad mo kaya kami ning sala mi kaya ko. Ating pamamatawad mi karing mi kasala kaya kami. Mangemo kaya pa isaul kintokso, nonoy kabus kin sablang marok. Amen. Itamongan, Bapo Maria, Ipno ka king grasya, ginuming Diyos at tsukeka. Nuan ka karing sablang babay, at nuan niya pa naman, imbungan ingatyan mo, Yesus. Santa Maria, Indonin Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngayon at king oras ng kamatayan mi na. Amen. ligaya king igpa, king anak at king Espiritu Santo. Antimoy sa diyaran ligaya, iba't king kamumulan, ngayon at kapilan man, manggaman king alananga. Amen. No ka rin ka kakapaltan o kagigisanan, sikanan pisikal, financial, emotional, o spiritual. Tuturo na katamo ning indong Birhen Maria ning Lourdes. Munta ka kang Jesus, for people and things go better with, pero itamo ka kalingwan, people and things go better
with you also. Amen? Inginu manatili kaya kayo, At kekan timorin. at bendisyonan na kayo ng Diyos sa mayupayang tutu, ingig pa ating anak, ating Espiritu Santo. Amen. Ing misa mi daune, umena kayo king kapayapan. Salamat King Diyos.
Maya pa gatpanapon po. Iya beta laking kikatam panalangin kaniting misa, ding kapasalamatan na yayampang dari Mr. and Mrs. Danilo Olalia and family, Mr. and Mrs. Eugene Balagtas and family, Mr. and Mrs. Binondo Karandang and family, Engineer and Mrs. R.B. Sarmiento and family, Mrs. Gloria Sarmiento and family, Mr. and Mrs. Remy and Zenny Mercado and family, John Bumanlag, Aguilar and David family, Erwin John Maniago, Eduardo Pamintuan and family, Mr. and Mrs. Amulfo Kayanan and family, Mayor Buddy and Princess Dungka, Amor Hinco, Lita and Marta Socorro Dumalo, Dr. Imelda David, Mark and Christine Dumalao and children, Marco and Emerly and Zaki Dumalao, Dr. Antoinette and Rod Matthew de la Paz, Christian Labi Bautista, Mr. and Mrs. Early and Early Magtoto and family, Nelma Yalong and family, Yalong family, Mercy Cuenco, Palasige Tabernal family, Jess Mercado and family, Jemori Mercado, Justine Mercado Pasos and family, Julius John Mercado and family, Elena Sige Flores and family, Nati and Leon Corpus, Chad Garcia Isaac family, Lourdes Pineda and family, Maria Lourdes Pineda and family, Joy Juan Nobel and family, Esusa Juan Roque and family, Mar Taimi Parico, Malu Pagku, Grace Ann Laksamana and family, Ryan Gozum and family, Engineer Raul Canlas and family, Chito Carayon, Joel Maniulit, Rich and Brain, Mr. and Mrs. Mariano Macario Suarez, Ferdinand Beltran and family, Corazon Aguilar and family, Ronald Simon for successful operation, Lucia Tolentino, Laverne and Maureen, Alicia, Claire, and Laven, Bansil family, Charlie and Carol Labitag, Ronald Tungul, Romeo and Corazon Tungul and family, Mr. and Mrs. Matilde Scipion and family, Mr. and Mrs. Ryan Mabalo and family, Ferdinand Tahuenera and family, Maria Di Marukot, para king kayang birthday, Gail Mabalo, Virginia Bacani, Pedro Bacani, Justin, Patricia, Antoinette, and Luisa Inco, Herminia Narciso and family, Ellen Bundalian Inco and family, Alberto Reyes and family, Grace Ann Laksamana and family, Ryan Gozum and family, Norlito Aguilar para king kayang birthday, Edgar and Rhea Santos and family, Ramos Capili and family, Juan Carlos, Zach Diayan, Catherine Sadsad, Loneta, David, Elena, Sige, Flores and family, Alfredo Duya and family, Ricky and Alel Cura, Imelda Raagas, Honorable Mayor, Eduardo Datu and family, Jude Edward Datu, Rusty and Esti Carayon and family, Dr. Menchu Coronel Lozano, Dr. Alexi Lozano, Mrs. Lolita Pangan and family, Arlene Montilla, Enery Montilla, Mr. and Mrs. Jason Sheila Castro, Mara Clara, Fatima Pineda and family, Kim Margaret Pineda Cambe, Francis Cambe, Roque family, Rowena Kyles, Joey Kyles, Ami Rose Kyles, Galang and family, Pagkasyaw Pineda and family, Poor Claire of Betis, Engineer and Mrs. Artodo Mahalna, Lolita Pineda and family, Nedeliza Matundan and family, George and Marilyn Hinco and Tan, Manny and Arcel Nawit and children, Alcano family, Homer and Nida Baluyot, Ralph Hermoso de los Santos, Charito Soto, Elena David, Teresa de los Santos, Santos de los Santos, Edward Timog and family, Maria Lourdes Timog, Delmer Lapus and family, Phil Caleb Halili, Mr. and Mrs. Noel Pangilinan and family, Ricardo and Doti Sibal and family, Zach Carlos, Catherine Sadsad and family, Bustos and Castro family,
Lorely Ruloda and family, Zapanta and Tubig family, R3 Construct Design and Construction, Luigi Gamboa, Alicia David, Maria Fe Onanod, Nelia Bukad, Jacqueline Kasupanan, Alex Kasupanan, Jaspero Kasupanan, Diana Kasupanan, Paule Pangan and family. Thanksgiving ng Baul family, Romel Maningas, Joan Di Malanta and family, Patrick and Precious Manalastas, Bernard and family, Jenalan Biray, Aldrin Biray, Mr. and Mrs. Arternio Dubina, Galang and family, Oscar Mirina Canlas and family, Noli De Leon and Jennifer Canlas, Micaela and Daniela Claire de Lera, Elmer Dison and family, Edgar Mangulobnan and family, Rio David and family, Ranel David and family, Rainiel Angeles and family, Maki Tayag and family, Buwan family, Manabat family, Angeles family, David family, Alfredo family, De Dios family. Para kayong special intention dari Janet Terado, Arnel Terado, Arginal Terado, Mr. and Mrs. Jesus and Jacqueline Manakmul, Felicitas Bagang, Queen Merly De Leon, Rudolph Joan Lopenia and family, Angel Bautista, Eduardo Tuason, Joan Abigail Tuason, Cel Erwin and Luis Maniago, Eliana Marie Ronquillo and family, Ronald J. and Naisa Yumul, Mayor Buddy and Princess Dungka, Danico and Kim Pineda and family, Dale and Jess Pineda and family, Miko Baydon and Princess Pineda, Dennis and Yoli Pineda and family, Rodolfo and Lilia Pineda and family, Annalisa So and family, Ersmi Pineda and family, Archen and Mylene Kayabyab and family, Rosel Pineda, Nel and Lizelle Cochon, Mr. and Mrs. Carl Mamak, Lopenia family, Rosnela, Guanlao and family, Adrian David and family, Mrs. Babylin, Analia Kaza, Arceo, Rusty, and Esti Carrion and family, Jonathan Serafico, Dr. Joyce Pangan Ovejas, Adrian Joseph David, Shirley Castro, Clayton, Gabriel Batak, Ryan and Ethel Di Malanta, Board Member Lucky Labong, Ralph Hermoso de los Santos, Michael Joseph Jace, Matthew, John, Christopher, Ellis Limpin, Marjun and Jocelyn Ponce and family, Joshua Mariano, Teresa de los Santos, Santos de los Santos, Eliana Marie Giwa and family, Arcel Ponsalan and family, Erica Mile and Edward Martin Pamintuan, Safe Travel and Jennifer Chiu and family, Safe Travel and Jacqueline Langer and family, Athena Medina, Romel Tubig Jr., Lorelei family, Alicia David, Maria Fe Onanad, Azucena Choa, Jenean Manliit, Madonna Manulit, Michelle Orlando Cruz, Rodel Vincent Gamboa, Marilyn Kayanan, Princess Maria Aquino, Gian Tenco, Virinia Marie Joseph, Liza, Marie Dizon, Ino Disiana, Marie Renato Angeles, Winky, Aresi Dabu, Julie Dabu, Deren de Dios, Ethan, David Eric Alparo. Manalangin tayo naman king malagwang kapaldan ng Dari Winston Chan, Danilo Batak, Mary Blaze Sampang, Zaina Lorin Hope Matito, Herminia Bernardo Asuncion, Maria Carmelo Areyes, Rodi Muyargas Rico, Sabado Melody Cruz Sohail, Raymond and Alfonso, Heli Magtoto, Nolid Lagamaya, Gloria Carreon, Laure Mantundan, Antonio Roque, Juan Maniago Jr., Naida Kapati, Cristino Tasik, Joseph Nelson David, Catherine Sibal and family, Juan Medina, Roberto Ose Lopinac, Dindo Lapinag, Nancy Navarro, Nika Navarro, Marvin David, Erica Pajardo, Brenda Pil, Bienvenida Bautista, Maria Teresa, Floredelisa Atoy, Arjon Manalo, Maribel Manalo, Adelaida Manalo, Rosalie Tigi, Resty Dizon. Thanksgiving of Mary Sahagun, Mary David Reynaldo, Elisa family, special intention of
David family, Julieta Canlas, Jose Algie Canlas, Al Daniel Aquino, Julius Acosta, Ray Agiton Bing Castro and family, Edwin Pat Tolentino Kiambao and family, Iabetala naman po king kakatang panalangin ding donors para king bulan na ning Pebrero, Ella Gomez, Eloisa Peñaranda, Lourdes Juan, YMP, Winnie Josephson, Esther Magtoto, Susie Raul Ronquillo and family, St. Francis Printing Press. Iabetala king kakatang panalangin din donors para king Fiesta 2024, Lourdes 2, Roger Arceo and family, Eloisa Peñaranda, Susie and Raul Ronquillo, Paul Baltazar, Kenneth and Arlene David and family, Engineer Guillermo Angeles, Carol De Jesus Labitag, One Pine Med Drug and General Merchandise, Leonilo Licnao, Jesus and Jacqueline Manakmul, family of late Gabriel and Fe Olalia, Federico Sabado and family, Karen Cambao, Mary Grace, Edgar and Reyes Santos and family, Cortez siblings, Nesitan Lagazon, Norma Parbol, Tanedo and Orton and family, Irene Rivera, Carmelita Duque, Mejia family, Edgueda Melda Rivera and family, Lydia Rivera and family, Leslie Cadon Marinang and family, Pat Mansbridge, Kalin and Carlo Kawigan, Almario Juan, Danilo and Josefina Sarmiento and family, Mirna Rivera, Lourdes Macapagal, Kenneth and Arnel David and family, Engineer Guillermo Angeles, Arnel and Janet Terrado, Mr. and Mrs. Arlene Francisco and Gonzales and family, Apong Susa Palasige and family, Elena Kapati, Sally Kapaili, Loretta David, Lorna Pineda, Arnel and Janet Terrado, Bernabe and Ines de Jesus, Mr. and Mrs. Ligaya Garcia and family, Arginel Terrado, Luz de Leon, Buklod Kayanakan, Rodel and Jennifer Romero, Luciana Capili, ABD, Loroquet family, LD, Bricks and Lorna Gonzales, Eliza Angeles, Ray Daag, Jesus Rivera and family, Jose Guanlao and family, Corol de Jesus Labitag, Bansil family, Prime and Joan de Guzman and family, Robbie Vito, February Tumang, Lourdes 12, Lourdes 1, Elena Sigua, Flores, Halasigi, Taburnal family, Mr. and Mrs. Francisco, and Arlene Gonzalez and family, JP Betis Furniture, Christopher and Annie Gomez, Arnel, Annette, and Armara, Arceo, Alan, Maricel, Arceo and family, Alan and Mrs. Mr. and Mrs. Mark Joseph Capili, Lourdes 1525, Petro Dilla, Santos, Alma Lopez Di Macali. Thanksgiving para kang birthday ng Paul Almert Yamson, Ernest Batak, Amardo and Virginia Sopan, Mary Grace Sopan, Ocampo family. Let us, para king kapatid tamong miyang ubye, manalangin tamo para king alangagang kapayapan dari, Elias Francisco, Ermericiano, Dalizay, Victoria, Africa, Elpidio, Flores, Cedo, Emmanuel, Eldiza, Castro. Maria Luz Gintu, Javier Pineda, Gabriel and Fe Olalia, Jesus Balagtas, Abraham Sarmiento, Ligaya Arceo, Erlinda Juan, Irene Isaac, Deogracion, Peracion, Jose Mendoza, Columbia, Kaitlana, Eusebio Juan, Pedro Flores Pineda, Antonio Rosales, Carmelo Sakay, Hertudes Serrano, Narcisa Sakay, Carmelito Sakay, Danilo Cabahog. Antoinette Beltran, Adolfo Magtoto, Enrico Magtoto, Emiliardo Yalong, Ricardo and Senior Enyo Brasina Lising, Dominador Macapagal, Nelia Macapagal, Emiliano Macapagal, Maria Macapagal, Dr. Manuel Esguera, Felicidad Bondok, Marilyn Lejarde, Onartor, Fernando Romero, Pasencia Romero, Alfonso Macapagal, Emmanuel Macapagal, Leo Bing Gido, Blisibal, Juliana Sibal, Segunda Pamentuan, Felicidad
Pamintuan, Bering and Felix Cuenco, Bernanda and Yabul, Messina, Romeo, Verinia and Mary Joy Ocampo, Ruperto Felix and Socorro, Josefina, Elmer, Erlinda, Beth, Abraham and Euprosinia Dumalaw, Honobi, Swing, Pineda, Demetrio Puno, Gualberto Mercado, Mercedita Mercado, Reynaldo Flores, Renato Sigua, Jose Sigua, Josephine Pring, Anthony Sigua, Mercedes, Timoteo Maria Damianan Dueco, Arnel and Chucky Garcia, Pedro Gueco, Francisca, Ernesto Parico, Seferino Hermoso, Santos Hermoso, Fausto de los Santos, Marva de los Santos, Roberto Medina, Arlene Medina, Maria Dunca, Roque Basang Paule, Prudencio Bautista, Reli Bautista, Josepino, Zenaide, Elisa, Eugene, Teofila, Mercado, F. Polito, Mercado, Eden, Mercado, Lian, Mercado, Honorio, Rivera, Vineda, Romero, and Corazon Tungul, Reinan Tungul, Cherin Tungul, Lolita Tungul, Antonio Lansangan, Edgardo Yamban, Severina and Elisa Carrion, Ibrahim Padala, Lydia Cabug, Veneracion Soan, Felicitas Soan, Lorenzo Soan, Felicitas Francisco, Enrique Beltran Elhardo and Casarencion Yalong, Bella Tuque, Leonardo Yalong, Naring Francesca, Benjamin Baluan, Bernardo Maria, Francisco, Reynaldo Emily, Virginia Bacani, Pedro Bacani, Tito and Gregoria, Francisco Enyo Procina, Jose Giao Reyes and Michael, Jose Giao Reyes and Rosario Monsignor, Jose de la Cruz and Romana, Edgar and Rhea Santos and family, Marshall Calma, Filemon David, Erlinda David, Maxima Francisco, Arnel Espere, Emerson Bautista, Carlas Bautista, Jose Julian Perencia, Consuelo Mendoza, Evaristo Mendoza. Jose Pineda, Caridad Pineda, Abelardo Pineda, Erna, Carlita Aison, Aida Suarez, Luisito Serapico, Simeon Serapico, Milagro Serapico, Gaudencio Coronel, Marcela Coronel, Fortunato Coronel, Tufino Coronel, Ermina Coronel, Dominga Coronel, Jesus Serrano, Adoracion Serrano, Rodolfo Coronel, Reverend Father Vincent Coronel, Soledad Abad, Crescencia Malik, Rosario Malik, Pedro Flores Pineda, Gregorio Obenio, Sergio Petalco Ricon, Lourdes Bacani, Michael Joseph Marcelino, Eric Roque, Ignacio Roque, Linda Roque, Ledesma Manalag, Fernando Galang, Lucila Almari, Espina Pedro Rudy Pedrito, Orlando Henson Jose Punta Manakban, Rene Pineda, Serafin Rosalinda Ibarra, Columbia Hinco, Mazano, Jandayan, Dolores Jandayan, Teodora Tolentino, Estuaria, Ingo, Marta, Amor Carlos, Norman, Julieta, Romero, Rivera. Horacio Sr., Parisima Castro, Abraham Castro, Ann Marie Castro, Alfredo David Sr., Belen David, Alfredo David Sr., Bienvenido David Sr., Nueves David, Teresa Teresita, Bernabe Flores, Death Anniversary, Emelita Lising, Regina Lorenzo, Pacifico, Brasilda Domingo, Julieta Sibuk, Aden Gonzalez, Danilo de Dios, Elisa, Francisca, Victoria Africa, Eufrosina, Alicia David, at ding madlang kaladwaking purgatorio.
Iabetala naman po king kakatang panalangin, Thanksgiving dari Mrs. Maria Banag and family, Mark and Joa and family, Judian and Elvin Yap, Angelica and JB Miguel. Special intention dari Mrs. R. Agnes Laksamana Mercado.
Talakad tapat kanta tayong dalit at pamukulat. King Lagyun na ningigpa, amponing anak, amponing Diyos, Espiritu Santo. Amen. Ing Ginoo manatili ake kayo. At kaya kaan timurin, Mititipon tamong antimong pamilya ning Diyos, kambening kapanaligan, ipanigapu tamo ing patawara nakatamo ning ipa, uling bipnuya king kamu ampong ganaka. Aminan ko. King Diyos sa mapamakalulu, at kaya kayo kapatad, ing mikasala kong bina, king pamisip, pamangamano, ampon pamanyapat king marok, at king pamagtamad kong gawa, king maya pasukat ko sanang depat, kasalanan kong mabayat, ulinitay panigapuko kanwa na Mariang Kapilanman Birhen, karing sablang angel ang pombanal, at kaya kayo kapatad, ing ipanalangin niyo ko, king Diyos sa ginutamo. Ing Diyos sa lubos mayupaya pakaluluan nakatamo, at king pangapatawad na rin kasalanan tamo, idala nakatamo sana king biye alananggang. Amen. Gloria in excelsis Deo.
Manalangin tamo. O Diyos, sa mapamakalulo, nung emo kami sa upan, ala kaming arapat na numang mayap ampong banal. Ipagkalumuke kami ing saup mo, bani kaming gaganap kaniting kapigaganakan, king kalinis-linisan na induning Diyos. Alupig mi ing sablang marok, akayungyungan alang-alang murin, king masikanan ng pamamilatan. King kapamilataning bugtong anak mo, Yeso Kristo ang ginumi, Diyos sa mabibiyang pong mag-ari kambemo, king kami tunganing banal na espiritu, manggaman king alanangga. Amen. Pamamasang iba't king libro ning propeta Isayas. Tumula ka, Jerusalem, makisan metong kayo king tulana. Ikayong sablang malugod kayo, tumula kayo. Tumula kayo ngan kambena, ikayong sablang magpaldas kaya, ba kayong masese. Mipakabsyan king salo ng maligaya, bayang tamasan ing mitmong tula, ing salo ng maglapo king ligaya. Uling antikaniti ing sasabyana ning Ginoo. Akityo, ipayabot ko kayo ing kapayapan, anting ilog amamagos busal na, at ding pibandyan daring bansa, anti ing batis amasalusong bubulos. King salo na kumuna na kayo't pasusuan, at panirugan kim kandungana. Nung makananuneng pamatulan, ning meto nga ima ing anak na, makanyanda kayong pamatulan. At Jerusalem, karinda kayo pamatulan. Panakit yo kanita, migpiglas la king tula ring pusoyo, at ding katawan nyo sa giwala antimong dikot. Kanitayo akilala, king ako ing Ginoo. Sasaupan da kayo, sasaupan ko la, king ring susuyo kanako. Dapot karing kasalang ko, panusigat kulat ilantad ing kasbuko. Ingamano ning Ginoo. Salamat, King Diyos. Ika ing dangalan ning balayan mi. Ika ing dangalan ning balayan mi. Anako, miyabiya ka ing bendisyon ning kakatas-katasan a Diyos. Binendisyonan na kang maigit karing sablang babay ning yato. Puryana ka ning Ginoo. Ing Diyos anina lang king banwa ampong king yato. Ika ing dangalan ning balayan mi. Malyaring makalingwan kapilan man, karing tao ing kapanaligan mo, king Diyos, neng gaganakanda ing upaya ning Diyos. Ika ing dangalan ning balayan mi. Kaduang pamamasa. Pamamasang iba't king libro ning kapahayagan. Ikit kaya kanita ing metong abayong banwa, at ing metong abayong labwad. Ing minunang banwa at ing minunang labwad, mitdanala ngeni. At ing dayat malat alanayo. Ikit ke ing banal a syudad, ing bayong Jerusalem, lulwalyang pakuldas banwa, iba't king Diyos. Makagayakya at mitmong legwan, kalupan ning metong ababaying kakasal na, amanenaya king panyatang ning lalaking kakasal na, dimdam kaya kanita ing masikan asiwala, iba't king trono, nga na. Akakit me ing syudad ayan, kanya manuknangan in Diyos busal daring tao, makipamalenya karela, ilaring maging balena, at siya ing maging Diyos da. Diyos ang makasawb kambera, pulisana ing sablang lua karing matara, ena mika kamatayan pa, ena mikalungkot pa, o pamanangis, o kaplasalog, pablasang ing sadyang labwad, at ing sablang bage atyuk kaya alanangan. Itang makalukluk king trono, nga nang migsalita kanita. Ngeni
abayo ko ing sabla-sablang bage, at sinabi na kanako, isulat mo ini. Panaligan nyo ing sablang sasabyan ko, at may paltutungan. Ingamano ning Ginoo. Salamat king Dios. Nuan ka, ikang sinalpantaya, king matupad inga manong pepayabot na keka ning Ginoo. Ing Ginoo manatili ake kayo. At kekaan timurin, Pamipasyag king maya pabalita ag pangkang San Lucas. ligaya keka o Ginoo. Katlungaldo kay Batnanita, Mintala king Kana Galilea. Ingima ng Jesus at Tsokarin. Jesus ang ponding alagad na may kumbirala namang makipagkasal. Inyang kegisanan lang alak king kasalan. Ingima ng Jesus sinabi na keya. Kepaltan lang alak. Babae, bakit ka ako mo sasabihan? Ingoras ko pamiras. Nga nang mekibat Jesus. Iimana sinabi na kanita karing magsilbi, daptan yu ing nanumang sabyana ke kayo. Karin ating ana matapayan, adarapu kanan king danum agagamitan king pamanos, akaugalian dareng Hudyos. Balang tapayan, mikakalaman niyang 4 hanggang 6 atokong adanum. Jesus nga na karetang magsilbi. Kapnuan nyo lang danum ding tapayan. Kipnuan dalangan ping danum. Halos maglapola ring tapayan. Ngeni sumalok kayong ditak nga ng Jesus karing magsilbi. At idalayo king manibala king bangkete. Delara kaya at tikmana naman niti ing danum. At itapala meging alak. Uling nakamalayan, nung nume ni bating alak, ding magsilbing sinaklong danum, ilamong bukod makibalo. Inya, ing manibala king bangkete, inaus ne ing lalaking kinasal at nga na kaya. Ninumang magtawu, yayapag ng mumuna ing manyaman na alak. At potang dakal nala ahinom ding bisita, kanita na lalage ing alak amay na klase. Dapot ikang ngeni mo pa mo lege iting manyaman na alak. Itiya ing mumunang dili karing makapagmulalang waga ade pananang Jesus. At iti mera patya karin kana Galilea. Karin nalintad ing upayana at ding alagad na sinalpantayala kaya. Kay Batnanita, Jesus linuslus ya Capernaum, kambe ng imana, ring kapatad na, ampon ding alagad na, dapot mapilan lamong aldo, menatili ka rin. Ing mayap ng balita ning kakatamong kaligtasan. Kapurian keka o Kristo. Maya pabengi po, kaya kayongan. Happy Fiesta po! Viva Apong Lourdes!
Malungkot ko po yata. Viva Hapong Lourdes! Viva Hapong Lourdes! Palakpakan tayo po yung Hapong Ginoo. Minsan po ating pong metong anak akalulu, maglakbe po king kagubatan, lalaki ya po, at magdalaya pong panggatong, uling mamulot ya pong miyayaliwang klaseng dutong. At kaba pong maglakbe ya, may nakit siya pong metong matwa. At ining matwa ngay ni danupan niya. At nga na po ning matwa, kitang anak kalalaki, ating kang pamangan ken, denan mo ko. Dapat ini pong anak alalaki, alaya pong daralang pamangan. Noning daralana, reda pong dutong. Isinundo na po ing kayang pamaglakad, at kabang maglakad siya, may nakit na mang usa. Ining usa ngay ni, mawi ang danum. Nga na po ning usa, kening lalaki, ating kayo pong danom, malyari ko pong makiinom. Nga nang may kibat ning anak alalaki, ali ko magdalang danum. Ala ko nga ibiye, kaya ka, pasensya na ka. Sindo na po ning anak alalaki, ing pamaglakad na po king kagubatan, at may nakit siya pong metong nga tao, magkampo, magcamping. King libutad na po ning kagubatan, pero yung problema na po ning lalaki ngayon alaya pong dutong. Bang kanita at alakad na po yung kayang tent. Ikit na po ning lalaki na magdalayang dutong, ining anak, inyapin, inyawad nala. Menyadya po. At ini pong anak, dinenane po karing darala ng dutong. At bilang kapalit po, ini pong magkampo, dinenane pong danum ampong tinape. Uling atine pong danum ampong tinape, inggewa na po ning anak, belikano po retang manyad saup kaya. Belikane itang matwang lalaki, at belikanya rin itang maung usa. And they were very grateful to this child. Uling, may kapanganla, may ka-inumla. At itang magkampo, at alakad ning tent na. Misan po ngaldo, kabang maglakad siya po ining anak, alalaki, may nabuya po kimbangin. At uling pong malalam niya yung bangin, ing milyari, may nga sugat siya pong grabe ining anak. At siya po ka rin itang matwa, asenopa na dati. At agad-agad to the rescue, King Wane, at nilelene po king masanting akabilyan. Dimdam na po ning usa, ing masikan akalabog. Nya memulaya po at ikit na inipalang menabu, yapin ning sinaw kaya, anyang mawya. Nyapin ining usa, memulaya at meninto niyang tanaman, amakaulo. Reta pong herbs, detang halamang gamot na malyaring magpakayap karing sugat na ning anak. Malagwat salita, kinayap ya po ing anak. Ano pong moral na po nitang storya nga ita? Saup. Mangailangan tang saup at malyari tamong maging instrumento ning saup para karing aliwa. Anya pong panahon na piyapakit siya po ing nuwa na Virhen Maria, karin King Lourdes. Ita pong area na nung nukarin piyapakit siya, ede po si kaso ita, madalumdumya, masukalya, alayang kwentang lugar. Dapat, inyang piyapakit ne 18 times ingindong Virhen, karin, King 14-year-old anak, babayi, Bernadette Subiru. Karin, itang lugar ay alang kwenta at eda si kaso, megiyang sentro ning peregrino, daring ega na ganang deboto ning nuan a Virhen Maria. Itang lugar ita, Mika Grotto, sinibuling danum, ama kayulo. Memye pag-asa, karing masakit, memye kapanayan, karing taong mangailangan. At hanggang eni, karakalataong mumunta ka rin,
manyad saup, kingindong Virhen Maria, bangkanita, kumayapla, at nung nanuman ing pupusanan dang mabayat, mi pasnola. Ing groto, na ating danum, megiyang simbolo ning saup na ning Diyos. Ing danum, pota pumumuntala po ring tao ka rin, siguro po atin ang mintake kayo ka rin, King Lourdes, ne? Nang kay mag-take home lang danum, holy water. Ne? Ating sasabi na kinayapla, rengaliwa, inumanda, dengaliwa, kukuskus daman, dilula ka rin, different experience. And you will see on that grotto, as na po karakal testimony. Reda pong pile, may kalakad la, anyapin po pakasabit la po rin karelang sakle, tsulangan ka rin. Bilang tanda na itang danum, itang experience through their faith to God, through the prayer, through the help of Mama Mary, Our Lady of Lourdes, tinggap daing grasya na kinayap lang. Ing grotong ating danum. In the gospel that we have proclaimed on the feast of Our Lady of Lourdes, we have heard how the water turned into wine. Nung makananong ing danum, megiyang alak. Maragula problema, karing kakasal, keng ebanghelyo, uling kepaltan la, kay gisanan lang alak. Dapot ating metong aima, as sinabi, daptan nyo nung naning sabyana. Ating metong aima, ating metong amaria, as sinaho, alinapit king kayang anak, bang ipresenta na ing problema, daring mi asawang kakasal, at itapin may solusyonan, mi denan lang saw. Nano po, ing burinang ituro kay katamu, ning kafiestan tamu. Munandili po, potang mangailangan tamong saw, etamo po mikako nung lumapit, kang Mama Mary, kingindong Virhen Maria. Paulit-ulit tampong sasabihan, Mary is not a God. We don't worship Mama Mary, but she is the mother of the Lord. Iya'y ngindu na ning Diyos. At Maria, kilala ning lubusan ing kayang anak. Balune, Jesus. At malapit siya, Jesus, kang imana. Jesus, anting metong adibotong Hudyo, tutokyan na po yung kautusan na ning Diyos. Ing kautusan na luguran mo ring pengari mo, tutokyan ning Jesus. So much respect and honor, ing bibigyan na ning Ginong Jesus, kang imana. Nyapin, ketang kasalan, ing mumunang milagro na ning Ginong Jesus king Biblia, ikitamu nung makanano yang menigobra. Eko po mikako nung lumapit kang Maria, nung manyawad kayong saw. Uling Maria, ilapit na katamong mas matalik king kayang anak, ing ginutamong Heso Kristo. Kadwa po. Ing groto, meging simbolo na ning kapanayan. Tsutamo po king banwaning hubileyo. Ing hubileyo ning pagkapanayan. Ngani pong kapiesta na ning Hindu na ning Lourdes. Ing groto, magiyang simbolo ning kapanayan tamo. E uling groto yamo, nune at uling at sukarin ing Hindu na ning Diyos. The Mother of Hope. At sukarin, manaya kay katamo, kayang anak, bang lapitan tayat manyawad tamong sahop kaya. Tikmanda po, reta pong sablang migpatutu, akinayap lang. Detang sablang may karanas king milagro na ning Diyos, kambening groto, karin king Lourdes. At itamo po ngeni, makayarap tamo king groto ning kabetikan. Nanungno ka rin, maka-entronya, ingindu ning kabetikan, iyapong Lourdes. Lalapit tamo kaya. Lalapit tamo, bang lakwas tang milapit, king kayang anak, ing ginutamong Heso Kristo. Ikayo po, sinimba kayo po ngeni, nano po yung daralayong panalangin, kening groto, kening kabetikan. Nano po yung anyawaran yung saup,
masakit ko po ba? Atin ko bang pagdalanan kimbye? Atin ko po bang buring ilapit king Ginong Jesus? Inyapin sinimba kayo at mga dingeni king harapanan ng groto keni po king kabetikan. Metong pong challenge kay katamungan, bukod kening lalapit tamot mititipon harapanan ng groto na nga pong Lourdes, yapin itang deng puso tamo sana magilang bayong groto, nanungno ka rin ing sao panamdaman daring aliwa. Ikang tinanggap grasya ka nga pong Lourdes, magiyasa ng groto naman, ingke kang puso. Bang kanita, makasaop ka naman, karing mangailangan. You are now being sent by Apong Lourdes to give hope to the hopeless. Mamiye kapanayan, karing pakakalulo, karing mangailangan. Eyamu kabud mayari ing piyesta, ngening February 11. Nune, dalayo ka rin pusuyo, ing bayong groto ning kapanayan, nanungnu ka rin, at suya ka rin ning indong virhen na ning kabetikan, at suya ka rin ning imatamungan, asinaw kanita, inyang kasalan king kana, at sasaw ang gangeni, kay katamungan, king kay katamong pamangailangan. Sabay po, happy fiesta, kay katamungan. Sasalpantaya ko, King Dios, panglubos mayupaya. Lina lang king banwa ang ponyato, at kang Yesu Kristo ang anak ng bugtong nga ginutamo, pengagliking upaya ning banal na Espiritu, mi bait kanwan a Mariang Virhen, ni nasa lalam ng upayang Poncio Pilato, mi pako king krus, mete at mi kutkut, tinipaya ka ring mete, king katlong aldo sinubriya mebye, pepaitas siya banwa makalukluk wananing Diyos ipang lubos mayupaya, iba't ka rin magbalik ya naman keti, banmukum ka rin mabye ang pumenga mate. Sasalpantaya ko king banal na Espiritu, king banal na kapulungan katolika, king pamis sa makding banal, king pangapatawad na rin kasalanan, king pangasubrirang miyering mete, at king bie alanganga. Amen. Ginong Jesus, tegulaling ng lubos sing sarili na keka, ning nuwa na virhen na indumo, ayapusan mi mo man sana ing kasalpantayanan, pepasyag na king pamisip amano ang pong dapat na. Ngaming manalangin, Gino, tuparan mo ing kaburian mo kay kami. Ulitan tayo po. Gino, tuparan mo ing kaburian mo kaya kami. Ginong Jesus, king mayap abalita mo, panagkat mo ing kasalpantayanan at inggap mi, king binyag ampong kumpil, dapot alos meragul. Idaw kay mo kay sana king matatag ng kasalpantayanan, ning banal mong indu, ipanalangin mi kaya ka o Gino. Tuparan mo ing kaburian mo kaya kami. Gino, binaming pagmulalan ing kasalpantayanan ning indu mo, inyang awsan wiyang indumi mo naman. Ibiya mo sana'y lugod mi tagulaling king sarili mi kaya ka. Anti mo ang depatan na, ipanalangin mi kaya ka o Gino. Gino, tuparan mo ing kaburian mo kay kami. Ginong Jesus, ibiya mo sana kaya kami ing tetagan tuki ka ring bakas ng indu mo, ating tiwala ka ring mamuntukan ming espiritual. Ipanalangin mi kaya ka o Gino. Tuparan mo ing kaburian mo kay kami. Ginong Jesus, ibiya mo sana kaya kami ang timonong makanano mong ibinye kang Maria, at karing minunang Kristiyano, ing katapatan king pamakirake, king metong atinape, ang pametong akalis. Ipanalangin mi kaya ka o Gino. Ginong Jesus, pagkamalan mo kaming kapaldanan, ding ating kapanandaman alalapit kaya ka, tinan mo lang kasngawan ding pakakalulo, at aslagan mo la king biye alanganga, ding miyang o biyeming kapatad. Ipanalangin mi kaya ka o Gino. Yan po adwan taming sarili tang kapagnasan. Ginong Jesus, ing Virhen Maria, ing Indu ning Lourdes,
binyena ing sarili na at ing sablang at syukeya, bang ayusa naka king mipnung asoywa naka king mipnung katapatan, ipagkalub mo ing grasyang salpantaya kami keka, antimoing depatana, banga pagsilbiyan da ka at ding kaparaming tao, antimoing gewa na kaya kabaning biyena, tiadwan mi, king kapamilata ng Kristong ginuming. Amen. Manalangin kayo kapatad, baning daon tamu matanggap yara paning Diyos sigpang lubos mayupaya. Tanggapan sana ng ginuit ting daon karing gamat mo, king kapurit at poning kaligaya ng lagyuna, king kasaplala tamo at ning mabilog ng banal a kapulungan. O Diyos, sa ipami, makaibiyesa ng maragul at etagan, alub ke kami, ing pami katawa ng tao ning bugtungan anak mo, antining king pangabait na, eya may bawas alinang, nunebagkus yapang lalong mi pabanalan, ingnuan ay indong virhen. Idayo na sana kay kami ing sablang dungis ning kasalanan, at papalyarya na lang makatula kay kami, deting yayampang mi. Itiadwan mi, king kapamilata ng Kristong ginumi. Amen. Ing ginuman natili kay kayo. At kaya kan timurin, Yat nayo rin puso yo. makayat na ano king ginu. Pasalamatan tayo ing ginuwa Diyos tamo. Iti karapat dapat ampon matulit. Tunepin karapat dapat at matulid, sukat ampong makakabus, ing puriyan ampong pasalamatan da kakapilanman, ampong nukarinman. O Diyos, ay pami, king alanganga at lubos mayupaya, at ing puriyan parangalan ampong ibulalagda ka, kaniting pagmasusyan miya, ing kapiestaning nuwa na Maria, kapilan mang Birhen. Uling pengagline ing anak mong bugtong, king upaya ning banal espiritu, at samantalang may bawas alinang ning pangavirhena, bait ne keti king yatu, ing sulong alananga, Yeso Kristo ang ginumi. Ulinita, kambering sablangkoro ring anghel ning banwa, daralit kami, king ligaya mo,
alang tuknang at ngaming ang pupuri. Ikapining banal oy pa, iking sibol ning sablang kabanalan. Ulinanita, panigapumi, itugtugme ing espiritu mo, antimong titi pangambun kareting ayin, bang pabanalanala at parake kami gawa na lang katawan ang pondaya ning ginuming Heso Kristo. At atandanan mi pa kanitang benging mi panganyayaya, at bayo na kusang lub dinawin ning biyena, king pamaylasa, ampong kamatayan. Kinwane ing tinape, pepasalamata nakat pinuri, piraso na ing tinape, dinuwang ne karing disipulo na at ngana. Kananye iti ikayungan at kananye, uling itiya ing katawan ko amidaon para ke kayo. Makanyan mo naman kay ba't nga punan king waning kalis, pasibayong pepasalamata na kaampong pinuri, dinwang na ing kalis karing disipulo na at ngana. Kananye iti kayungan at minum kayo kaniti, uling itiya ing kalis ning daya ko, ing daya ning bayo ampon na lananggang tipan, amibubu para ke kayo ampon para karing sablang tao, ban kanita mipatawaran laring kasalanan. Daptan nyo iti, king pamigaga na kayo kanako. Misteryo ning kasalpantayanan. Inyangening gaganakan mi o mapamakalulong pa, ing kamatayan ampong pangasubli ng mebye. Daraon mi akekay ting tinape ning biye, ampon ning kalis ning kaligtasan. Layon ming pasalamatan keka, ing pepalyarian mo kaming matampang talakadarapan mo, ampong sumuyo keka. Ikamingansa ng misulusulo king katawan ampong daya ng Kristo, tipuna na kaming antimong metong ning banal ay Espiritu. Ganakan me oy pa, ing Santa Iglesia mong makalaganap king meto yatu, ban miganap yaking lugut.
kambenang Francisco ing papami, at Florentino ing obispumi, ding sablang pari ang pong diakono, at ding sablang susuyo king Santa Iglesia mo. Ganakan mula naman ding kapatad mi, aminuna ng pepay nawa, king pihong kapanayan, ning pangasubling miye. Idala mula at ding sablang may ngayang unabye, king pakalulu mo, ketang masalang arapan mo. Pakaluluwan mo kami ngan, gawan mo kami ngang karapat dapat magkamit king biye alananga, bangkayabe ng Nuan a Virgen Maria, Indo ng Diyos, kamberyang ng San Jose ing esposo na, kambering Nuan Apostol, kambe ng Santa Bernardita ning Subiru, ampon ding sablang banal, ang mabibiye kalugod-lugod keka, king kekaban ning panahon, ang apurian, ampong apaligayan da kasana, king kapamilatan ng Jesucristong anak mo. King kapamilatan na kambena ampong kaya, kagum ning banal espiritu, sablang parangal ampong ligaya keka, o Diyos, igpanglubos mayupaya, manggaman king alananga. Yan po manalangin tang bipnong kapanaligan at lugod king ipa, karingamanong tiro na kay katamo ning Ginoo. Ikabos mo kami, king sablang Marokoy pa, malugod mong pagkalubing kapayapan king panahon mi, banking kasaupaning pakalulo mo, mitimawa kaming parati, king pamanalipaning kasalanan, at mikabyus kami ngalang kasasagkulan, king sablang kaligaligan, kabang panayan ang pong pagsadyan mi, ing panyatang ng mipnong ligaya, ning talapangabos mi, Yeso Kristo. Uling kaya kayong kayarian, ating kayupayan, ang poning ligaya, manggaman, king alanganga. O Diyos, sa ipami, ing ginuming Jesucristo, sinabi na karing apostol na, ing kapayapan lalakwan ko kay kayo, ing kapayapan ko babiye ko kay kayo, mula sana babalikdan ding kasalanan mi, nune, ing kasalpantayanan ning banal, mong iglesia, at pamayapan may ampong bilugan nagpangking kaburian mo, ikang mabibiyang pong mag-ari manggaman king alananga. Amen. Ing kapayapaning Ginoo mantabe sa kapilan man kay kayo. At kaya kan timurin. Yang pangtamong ening kapayapan king metong at metong.
Kordero ng Diyos, sa milalakoking kasalanan ng yato, pakaluluwan mo kami. Kordero ng Diyos, sa milalakoking kasalanan ng yato, pakaluluwan mo kami. Kordero ng Diyos, sa milalakoking kasalanan ng yato, ibigay mo kaya kami in kapayapan. Nyoing kordero ng Diyos, nyoing milalakoking kasalanan ng yato, nuwan laring mayayaos king apuna na ning kordero. Ginoo, e ako matampang tanggap kaya ka, dapat ikas miya ang amano mo, kumayap na ako.
Maya pabengi po kay katamungan. Happy Fiesta po. Pabustan niyo pong pasalamatan tayo kay katamong migdake at migmisa. King tauling misa na po para king kapiesta ng apong Lourdes. Iya po yung kasalukuyang Kura Paroko, karin king Holy Rosary Parish, king Tinabang Magalang, Pampanga. Alang aliwa po, palakpakan tayo, Reverend Father Piel Pareja. At kaibat na po ning misa, tukiya po yung marina prosesyon. In pong ruta na ning prosesyon, magumpisaya pong lumuwal king kaya katamong shrine. Diretso ya po king munisipyo ning Bacolor. Lungobya po magbalik Santa Ines at papunta king Zona 3. Lungobya po king 4, magbalik ya. At diretso ya po king Zona 1 at magbalik ya pong Pasibayo king shrine. Manyawad ko muna man pong sawop, karetang kalalakihan, pwedeng sumawop. Ibwat ya po itang era na yat sugulot, bang pota pong itipay ya po Lord Dise tamo magkasakit. Dakal pong salamat. Manalangin tamo. O Diyos, sa ipami, ngening tinggap miya, ing maligayang sakramento, pagkalaman mo mukesa king pakululo mo, bani kaming mitutula, king kapigagan na kaning nuwa na Virhen Maria, ampon king pamakiwangis mi kaya, mga intulit king maging talasuyo ning misteryo, ning pangakabus mi. Idiadwan mi king kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Siklod tabo. Panalangin king Virhen ning Lourdes. Itamong ampo. O kapilan mang Virhen akalinis-linisan, induning pakalulu, kapaldanan ding masakit, santungan ding makasalanan, talapamatula ka ring malidigalig, balo mo ing kanakong kailangan, ing kanakong kaligaligan at kasakitan, lawan mo kung mipnong pakalulu, inyang pepakit ka king groto ka ring Lourdes, ketu laming gewang suging santuaryo, ibat ka rin, payabot mula ding kekang kasaupan, at nakal na lang masakit akinayap, karing-karelang panamdaman, kaladwat katawan. Inyalalapit kong mipnong kapanaligan, banaduan ing pamamilatan mong indu, o indong kalugod-lugod. Panikwanan mo sanang mipagkalub ko kaya duwanan, anting kapasalamatan karing sawk mo, panikwanan kong makatulad king kekang kabanalan, bang misa na yaldo, makapakirake ku kingke kang ligaya. Amen. Ipamiya cho kabanwa, misamba niyang lagyo mo, natangke kaming kayarian mo, mipamintuan niyang lub mo, keti sulip antibanwa. Ingka kanan mi king aldoldo, ibem kaya kami king aldo ngeni, ampon ipatawad mo kaya kami ding sala, mi kaya ka, anting pamamatawad mi karim mi kasala kaya kami, mga mo kaya paisaol king tuksun, unay kabus mo kami, king sablang marok. Amen. Bapo Maria, mipno ka king grasya, ing ganong Diyos at tsukeka, nuwan ka karing babay at nuwan niya panamaning bunga ning atsan mo, Jesus. Santa Maria, ang Indo ning Diyos, ipanalain mo kami, ikeng makasalanan, ngayon iyampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king ipa, ligaya king anak, ligaya king Diyos, Espiritu Santo. At mo'y sadyara ligaya, ibat king kamumulan, ngayon kapilan man, manggaman king alanganga. Amen.
ing Ginoo mantabe yake kayo. At kaya kan timurin. Bendisyonan na kayo ning Dios sa lubos mayupaya, ing ipa, amponing anak, amponing banal na Espiritu. Amen. Ume kayo king kapayapan, ing misa mayarine. Salamat King Dios. Viva Habong Lourdes! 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 Palakpakan tayo po, Habong Lourdes. Kitang harap. Pasahub kami po, ketang era ng nga pong Lourdes. At suya po ketang arap, para po ibuat tayo. Okay po. Makisabi kami po kareng ma-make sure na maglele na lapamo po kasi po itipata niya po imahin ng apong Lourdes. At po pong dumalan niya king arap yu, makisabi kami pong mayap, pwede pong apisan pera mo po king lupa. Ne? Makilabas kami po, papunta niya po yung Eran. Na kayo po, nakamilit ang corona. Wah, kapit ka pa ka rin. Kuha ang corona, yung bell, yung rosario. Kay bat? Sige. Kuha mo na lang. Ay! Kuha, sige. Atin pong mawawalang susing motor at suya po kanako. Pakikwayo niya mo po kang princess o king secretary na pong amo. Thank you po. Makilapas kami po, ikabit na niya po yung Eran.
Makilabas na kami po. Panupayayo po kasi po agad tayo pong iluwal po. Tapos kasi biglang muran. Panupayayo po, dito pong mamik sure. Makilabas kami po. Kota po biglang muran at pumisan sa ding prosesyon ne. Panupayayo po. Baliktad siya. Baliktad siya. Ma'am, pwede pong makilabas po. Tapos itulan kayo. Makilabas kami po karing latsuking Excuse po, babata mo po king altar. Pasensya na kayo po, off limits tamo po kayo. Magkilabas siya po yung kahingeran. Wow. Sige po, idatapong mukyat. Pwede pong tipata mo king altar, kenta mo pong flooring manaya. Una la parit ang kay, ang regalias na ne, pakiuna pa. Koy pakikay pareng corona na ne. Corona pa. Maya pabengi po, tipatamungan po sa king altar, babatamungan po, ne po. Babatamungan po king altar. Altarya pa po yan, ne po. Pasensya na ko po, sige po, babata mo po sa king altar. Ne po, thank you po. Tipatamungan po, Kit. Tipatamungan po king altar. Babatamungan po. Di na tayo pundalan ni Apo Lourdes, makilabas ke po. Di na tayo pundalan, dumalan niya po kayo ni Kasine po. Dumalan niya po kayo, maglaleta mo po saglit.
Di na tayo pundalan, ing Birhen. Gitna talaga kanya. Kanya po libutan na po. Magleleta mo po saglit. naman sulod ni. Ipata mo po king altar, pakisabi mi pong mayap, tipata mo po sagli king altar. Wala na naman. Padala na dyan rin naman. Depends. Dead ma sa basyo. Nadala kang tuwin eh. Alin ito? Pera lupa. Okay po, dalan po, ingdalan po. Magilabas kayo po, ingdalan po. Libutad po. Saguli mo po. Saguli mo po, Nepo. Padalanan niya pa mo po saguli. Padalanan niya pa mo po yung image ng Apo Lourdes. Di na niya pong malwalas sa dala ng Birhen. Magisabi kayo pong mayap. Magisabi kayo pong mayap kaya kayo. Padalanan niya pa mo po sa guli. Di na niya pa mo pong dala ni Apo Lourdes, ne po. Dalan pa mo po. Magisabi kayo pong Maya, padalanan tayo pa mo po yung Birhen para po makapag-umpisa na po yung kakatawang prosesyon. Ano po? Nakikiusap po kami, bigyan po natin ng daan ng Birhen para po makapagsimula na po yung prosesyon. Magisabi kayo pong Maya, again, di nan tayo pa mo pong dala ng Birhen. Padalanan tayo pa mo po. Ini may kalun.
Padaanin po muna natin ang birhen para po makapag-umpisa na po yung prosesyon. Tapin eh. Wow. Dati. Padaanin po muna natin ang birhen. Mapukpukya po. Mapukpukya po.